Nan op hi tu. Thak ka chuah ti lo. Pu Ceu Pi nang ba caan hmat si ko cel da. Evi pa nang ma le ma lo te. Anga cang cang kulat kulat kalap cang kalap cang kalap cang. Vawlei cung ramkip ummi hawi-dawt vialte hna nan dam cio hnga maw? Hmasabik ah ka hin GTRO nih nan kut kan in tlaih hna. Kanmah Global Thantlang Relief Organization GTRO nih zarhkhat voikhat kan miphun kong he biaruahnak kan tuahmi zong kan rak thawk ṭhan lai. I a hram a thawk in a dongh tiang nan rak kan zohnak lai hika hmun ah upatnak he kan in sawm hna. Cun share zong rak kan bawm cio dingin hika hmun in kan in sawm hna. Le kan biaruahnak zong ah zalong tein biaruah si lai caah ram le miphun kong nan siaherhmi tete um sual ai kun comment zong in rak ṭial te ulaw biahalnak zong rak tuah ve te ulaw timi zong kha hika hmun zong in sawm chih kan van in duh hna. Cun pariat le cheu ah live thlah ding kan si tlawmpal te tlamtlin lonak um caah kan hong tlai deuh i a ruahpiak zia zong na kan thiamnak lai hika hmun ah upatnak he kan in nawl hna. Sia cun tuzaan kan biaruahnak he kanmah le kanmah theihternak kan van i tuah hna lai i kanmah le kanmah theihternak kan van i tuah dih hnuah biaruahnak chunglei ah kan hong lut hna lai. I a hmasa bik ah hi bantukin kanmah GCRO le mipi vialte le tuzaan ah ka hin caan a kan pemi kan hawile vialte hi bantukin caan ṭha caan sunglawi biaruahnak caan ṭha caan sunglawi kan petu kan biakmi kan Pathian a hmaisa bik ah min kan thangṭhat i tu caan hi bantuk caan sunglawi hi hmuh har taktak mi si i tuzaan atu caan kan biaruahnak zalong tein nuam tein bia kan ruah lai kan ruah hna lai timi te kha hika hin biahmai ṭhia van sawm le van chim ta kan duh i kan hawile zong kha hika hin Laitlang lei in a kan telpi mi kan ralkap te zong um caah khan zaangfah tein kan ralkap te kha nan mui kha i lang awk ṭhat si ahcun nan mui kha rak i lang ve u law mah cun hika le hin pakhat le pakhat kanmah le kanmah i theihternak kan van tuah hmasa hna la mu. Si ahcun hika hin kan Laitlang lei Laitlang lei ti cu Mizoram in siseh law kan kan farnu Susui nangmah le nangmah theihternak van i tuah dingin khuahlan bik ah nangmah ka van in sawm hmasa. Eh, uceu ka lawm. Eh, tuzing caan ah hika zawn GTRO ah tlang au kho ding in caan ṭha a kan petu kan Pathian hmasa bik ah a min sunglawi chin ko seh. E keimah ka min cu eh, Miley Sui ka si i keimah ka khua cu Thantlang peng Khuabung a si. E atu hi Aizawl ah ka dam lo ruangah ka hin ka rak i thlop i atu hi Aizawl ah khua ka sak ka um cuahmah lio a si ti kha van chim ta ka duh. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Kan i lawm. Sicun ka hin kan ralkap lei kan van lut lai. CDF Thantlang in kan ralkap Salai Ceu Za Hmung nangmah le nangmah theihternak van i tuah ding in ka van in sawm. Ka hi tuk in tu ka rian tuan ka van chim duh. Keimah cu tu zong ka si i Kan i lawm tuk. A line kha a ṭhat tuk lo caah a aw ṭit pa le tiu. Nai kan kan ralkap Laitlang lei kan ralkap kha amin kha Salai Ceu Za Hmung si. Ka khua cu tlang rua ti rua ka te tlang rua si. CDF Thantlang si. Cun kan chim lengmang bantukin a rak kan zoh lengmang mi mipi a nawl ṭhan kan van in duhmi hna cu Laitlang lei in an si tikah kan phone line tete kha a ṭhat lo le a dir caan tete zong um lai i lungsau tein rak kan zoh law cun an tlak sual si zongah an rak lut ṭhan lengmang lai i timi te kha biahmaiṭhi ah van nawl ta le van chim ṭhan kan duh ko. Cun atu cu ka hin Pu vei siseh Sia Caw Caw kha nangmah le nangmah theihternak van i tuah ding in ka van in sawm. Keimah ka min cu Salai Ong Cho Win ka si. Ka khua cu Thualam a si. E atu Thantlang peng fimcawnnak ah hin Deputy Head of Department ka ṭuan cuahmah lio si. Tampi kai lawm. Siseh kan lawm. Si cun ka hin tuzan ah kan khualian kan in neihmi hna kan sawmmi ka hin atu cu Sia Chal nangmah le nangmah theihternak van in tuah ding nangmah kan in sawm. Siseh, siseh. Ah, keimah ka min cu Ronald Charles Nun Uk ka si. Ka khua Thatlang peng Bung khua ka si i USA khua ka sa i Carson Chin chat ah Milwaukee, Wisconsin State, USA ah pastor tuan lio mi ka si. Ah, tutan zong a GTRO nih an ka sawm caah lunglawmnak tampi ka nei. Ah, a ruang tu kha hnu ah ka van chim te la kha keimah ka si si kai lawm. Siseh kan i lawm tuk hringhran. E tuzan kan ruahnak hi kan sawm mi hna hi tunai ah ka hin kan pastor Reverend Dr. Ronald Charlie Nun Uk nih a van chim cang bantukin tuzan hi amah siseh cun ka hin Laitlang lei in ramchung lei in education lei department lei a kan tlaitu ka hin Sia Cho Cho siseh cun CDF lei in kan ralkap Thantlang CDF kan ralkap ceu ceu siseh cun kan kan farnu Sui Sui zalong tein bia kan ruah hna lai cun kan kan farnu Sui Sui zong nih hla lei zong in hlasaknak zong in tel a kan telpi te lai timi kha van chim ta ka duh tuzan i kanmah GTRO media lei in host a tuan dingmi keimah Van Ceu Mang Hlawn Ceu ka si a ka bawmtu dingah ka hen Pi Duh Tin Tial Olivia nu Australian Australian si cun ka hin Pu Biak Hnin Sang Abipa Sang Bawi si ani US ani le kei hi US in kan si timi te kha hmai thia van chim ta kan duh e kanmah le kanmah theihternak kan van i tuahmi kha cu mah vil kha si selaw le biahalnak chung i kan van luh hlan te ah zei ruang ah dah GTRO nih zarkhat voikhat tihin ram le miphun kong tlang kan au lengmang timi te kha kan chim lengmang mi si ko nain a kan zohmi tuzan chung mi thar nan van um sual ah van chim ṭhan ta kan duh. GTRO cu Global Thantlang Relief Organization kan si. Ram ram hlei khat ah ummi kan si. GTRO nih kan rianṭuannak kan i timh bikmi cu CDF Thantlang le Thantlang peng i kan nu le kan pa vialte an eidin le an hnipuan le an herhmi vialte zohkhenh ding in siseh cun Thantlang peng chungah kan fa kan nau le sianginn an kainak vialte a herh an ti ning in an cawlcanghnak vialte ah a zohkhenhtu fund a kawlpiaktu hna kan si. Fund a kawltu kan si bantukin tuzan zong hi kan rak aunak hi biatak tein kan miphun caah fundraising kan rak tuah cuahmah mi si. Tuzan ah kan zohmi hna zong nupi hna nan si khawh tawk tein kanmah atuzan i kan biaruahnak kan Facebook page te ah khan zel in tangka rak rawnnak tete kan van tar te lai i nan si khawh tawk tein miphun caah zaanghlei rak chuah cio u timi te kha zaanghlei rak chuah cio dingin nan kut rak samh cio dingin hmasa bik ah biahmaiṭhi ah van sawm ta kan duh hna timi te kha van chim ta kan duh. Si ahcun ka hin biahalnak lei ah kan van lut colh hna lai i a hmasa bik ah ka hin Laitlang lei in kan ralkap kha kan CDF ralkap kha kan van hal hmasa ko lai. A ruang cu annih kha an line ṭhat tuk lo tawn caah khan a line hi sau deuh a ṭhut sual cun line ṭhalo in um sual lai. Ca khan ceu zaangfah tein nangmah sinah biahalnak kan van tuah lai. Atu lio CDF Thantlang nan cawlcanghnak le nan nan dirhmun daily kan ti la cu te nan cawlcanghnak te kha tawifiannak tein va kan chim law cun atu lio ah teh zeidah kahdohnak hna nan tuah nan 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 tuah nan tuah maw zeitindah nan cawlcanghnak si timi te kha tawifiang tein nangmah nih va kan chim ta law nangmah van chim dingin question pakhat lawng ka van in hal hmasa a ruang cu na line kha ṭhat le ṭhat lo ṭhat tuk lo kha ka van i fian lo caah mah te kha van ka let kho dingin ceu ceu ka hen upatnak in ka van in sawm. Kan kan lut um i i kan thla ni thum khan ruah cun kan chuak. Cu tikah khin kan nih ka chung i a cawlcangmi battalion hi panga panga kan um panga kan um. Cu chung ahcun zingka nazi 3 zingka 6 ah hin kahnak van chuak. I duty kan chiah siamnak duty kan chiahnak tlang kan khawhnak kan mi Pu Tuat Uk he zingka nazi pa voi pakhat Ce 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 chikkhat te na bia kan tan ta zafa te na lai ṭha lo tuk le na aw kha a ṭit tuk caah kan thei kho lo i chikkhat te van chuak law hong lut ṭhan law mah cun nangmah nangmah biahalnak kan na hong luh in kan kan van thok ṭhan te hna la mu. Na line kha ṭhat lo tuk caah khan na bia ka van in tan ta mu sorry van lut ṭhan ta law. Cuti sun kan sia cho cho le sia cho cho nangmah kha mit mit na hmai van i lang awk na ṭha la maw? Na ṭha si ahcun na mui van i lang ta lo. Ṭha ko aw. Siseh kan i lawm. Tuzan zongah kam GTRO biaruah dingin ka hin Thantlang peng education lei education department lei in fimcawnnak lei in hika hin Coco Sia Coco zong caan a van kan pek le kan lawm tuk i Sia Coco atu lio i Thantlang peng fimcawnnak lei ah nan cawlcangh dan le nan i hruai dan te a tawifiang tein va kan chim kho law kan duh ko cun khuazei khuazei zah hrawng ah dah fimcawnnak nan tuah khawh cang cun le tang zeizah an tang zeizah tiang hrawng dah atu lio hi ca nan chimh khawh hna siasiam ah tete zeitluk hrawng thlan nan si timi te kha mah vial tiang kha zaangfahnak tein van kan chim kho ding in upatnak he ka van in sawm. Hello, tampi kai lawm. Atu Thantlang peng Education Department hi Pitu Chozi kan ti Public Administration Thantlang tang i department ummi ah pakhat kan si ve i atu caan karlak kan i hruainak he zeitindah si kan ti ahcun tlang tlang ngan kan ṭhen i tlang tlang ah khan hruaitu te kan chiah cio hna director le deputy director kan chiah hna. Cu khawh cun mah kha tlang tlang nga vialte a van funtomtu kha Thantlang Nyuhne zung kan ti i mah kha khan hruaitu kha kan um rih i mah kha kha zung lei i a ṭuanmi kan si. I kan zapi tein Thantlang peng ah hin board member he minung 20 kan si. Tinte kha van chim ka duhmi si cun atu kanmah Thantlang peng education i an kan tlaitu kan lu cem he Siaci Phrawt Thang si le anih kha tikir ah um. Cun a changtu ah keimah he ka van si tinte kha kan i ṭhithruainak ah khan van chim ka duhmi si. I Thantlang peng ah hin atu tiang i siang kan onmi hi khua 50 le khuakhat ah Thantlang peng ah siang kan on cang. Cun siangngakchia hi minung 7200 renglo kan nei cang. Ram a ṭhat lio NLD chan lio i ram a ṭhat lio nak khan atu ah siangngakchia siang a kai mi an tam deuh tim zong kha a hlei deuh tein van chim ka duhmi si. Cun siangngakchia minung 7200 renglo a chimtu ding hna ah siasiamah te hi minung 700 kan i neih hna. I siangngakchia minung 7000 renglo kha siasiamah te minung 700 nih atu hi caan chim cuahmah lio hna si timte kha Thantlang peng kan cawlcanghnak kha a van chim ka duhmi si. Kan i lawm taktak si cu cu van pe ko. Oh, cu khawh cun ka van hrel te kha atu kan kalmi he caan karlak kan ti thlaruk si e. A thlaruk chung kan kal i a atu July thla hin campuai kan phi lai readiness test kan phi lai i mah khi a thlaruknak cu dih te lai i thlakhat August thla thlakhat kan i din lai i September thla nikhat bak khin kan thok ṭhan lai i thlakua chung a kal ṭhan ding kan si. I caan karlak thlaruk chungah hin cun Na line dear. Atu thlaruk chung cu tangriat tiang kan kal i a ra lai dingmi cacawn kum ahcun a si khawh chung in kan i zuam hna lai i tangkua tanghra tiang zong kalpi hi kan i tim tim te kha van chim ka duhmi si. Nan biahalmi kha mah kha vial kha van si rih seh law a tangmi biahalnak um ahcun ka van chim ṭhan te lai. Tampi kai lawm. Sia cu cu kan i lawm tuk si ahcun Thantlang peng khuasawm nga le khuakhat chungah sianginn kan on nan ti i siangngakchia hi thong sarih le zahnih si siama te za sarih khan nan si. Mah vialte chung i mah vialte nan on khawm le siangngakchia pawl zong mah vialte a kai khawm cu lawmh um taktak. I kan i lawm taktak ramleng lei ummi nan miphun hawi hna zong nih kan rak i lawm tuk cio timi te kha van chim ta ka duh. A ruang cu kum khat chung kan ral tuknak hi kan kal cang ka kaw. Kum khat chungah kan fanau le ngakchia tete cacawn loin an ummi hrimhrim hi a poi tuk le kan sia herh tuk cio mi ka si le ral kan tuk pah zongah cacawn fimcawnnak hi cu a herh bakmi si caah a hlei in siasiam ah te nan retheihnak cung zongah upatnak kan nan pek hna kan i lawm tuk. Tunai kha sia ci kha sia ci khuachum khuathang na ti maw khuachum na van Thang oh sia ci khrot thang. Oh okay sia kan i lawm. Cati si ahcun veite sia sia mah pawl hi te lakha hna nan i pe kho maw? Caan nan chim i volunteer bak in maw zang hei cawi bak in maw caan nan chim maw? Cun te mah vialte siangngakchia hi te zeiti dah nan i zohkhenh ning? Khoika nih dah sponsor an in pek hna hei ti bantuk te. Cun an nan ei nan din tiang zong in na van kan chim kho hnga maw? Zei doh nih dah sponsor an in pek hna timi le zeitin dah nan i zohkhenh doh ning timi a detail deuh in fiangfai deuh tein van kan chim kho law ti kan duh ko. Hello, kai lawm. E, sia siama te lakha i pek ning kong ah hin kanmah atu tiang ah hin zung lei nih hin kan ti kola kanmah myone zung lei nih hin fang khat hmanh kan pe kho rih hna lo le atu tiang ah cun volunteer nan tuan kan ti kola cu i a si kho mi khua nih cun anmah lang khua cio tu khan lahkhah kha an i pek si. Le kanmah lei nih hin fangkhat hmanh pek awk um rih lo caah hin atu zong kha tlang kan au lengmang cu a si khawh ahcun zung lei nih hin siasiamah te hi khua kip cio phaisa thawh hna u sih law zung nih hin tawlrel u sih law i ruang tein Thantlang peng hi lahkhah i pe kho seh law hmun khat te kal u sih ti zong kha saduh kan rak thah kha um i atu tiang kan kal ning thabat man lahkhah ti hmanh amin kan chim ngam lo lapkip kan ti le mu he lahkhah ti cun a sang tuk le cu ruangah cun khuami nih atu i pek cio si tikah khan an re thei la ti kan phang la lahkhah ti kan chim ngam lo i lapkip kan hei ti cu si lo le thabat man kan ti le mu mah kha te kha mah le khua cio nih an i pek ning an pek khawh ning ti cio te khan an i pe hna tim te kha van chim ka duh. Cun i zohkhenh ning kong ah hin hi vialte siasiamah te minung 700 hrawnghrang le siangngakchia minung 7,000 reng lo hi khoika in dah budget nan hmuh le khoika in dah phaisa nan lak le hi vialte siang hi nan on khawh ti biahalnak tam ngai khi si. Le siang kan on hlan ah hin harsatnak tampi kan rak tong. Zeruang kan ti ahcun Thantlang peng cu ralzam lawng te kan si dih hna caah hin siang popo ah ralzam khan um dih hna. I sianginn kan van on lai i ralzam thawl kha kan duh bak lo caah kanmah tu nih khuami tu nih hin retheih kan i lak lai i muka in siang kan sak lai i ralzam cu hnangam tein kan umter hna la timi hi kan policy si. Kha ruang khan Thantlang peng hrang vialte muka van zalhnak cun a voi khatnak siangkai si tikah Thantlang peng hrang vialte a herhmi makka siseh khuaihbawt siseh bawlphen cafung tiang a herhmi vialte kan dihmi vialte hi ting ting 700 hrawnghrang si le hi vialte nih hi ho dah kan pek kan ti cun Thantlang CDF Council sinin kan hmuhmi si Ṭhiphek le Thantlang CDF Council anmah pahnih kha sai khat mi an si ko caah khan mu mah khan khan kha vialte kha an kan zohkhenh mi si ti kha a van chim ka duh mi si. Cun a ra lai dingmi siang phun tik zong ah hin tangkua tanghra tiang hna kan hei on ahcun khanak khan tampi khi a dih ding si. Le mah kha kong zong ah khan atu he zero budget in kanmah pingyai ṭhan ah kan ti lai cu education department min cun atu he fangkhat hmanh kan nei rih lo kan ti kula cu kan hmuh zeihmanh um rih lo i khate zong kha a ra lai ding caan ahcun kan lungre a thei ngaingai. Cun a lei luat van chim ka duh cu atu nai ka chimmi pehpar ah khan khuadang khua cu Thantlang peng khua 50 le khua khat chungah hin muka na kaimi kha khuami an i zuamnak thawng siseh, cun ram ramleng lei nan bawmhnak thawng siseh, sianginn te campheu inn an i sak le campheu inn tangah siang a kai kho an kai kho dih ngawt cang hna. Amah belte Thantlang peng chungah hin khuahra hi cu atu tiangah muka in kan kai peng, muka tangah kan kai peng i furpi a van si i Tilu nih an kan luan hnawh. Ruah nih an kan pheh i siangkai hi a har ngaingai. I mah hi khuahra caah hin kan lungre a thei bak ko tin te zong kha a van chim ka duhmi si. Cun i ei ding tirawl na timi kong ah hin tlawmpal van chim ka duhmi cu atu kan zung ah khin kan nau le minung panga hi cu a um pengmi an si. Le mah khin eidin zong khi ṭhiphek le ṭhiphek le CDF council nih khan an kan zohkhenh ko tim kha van chim ka duh. Cun thabat man kong he pehtlai ah khan van chim ṭhan ka duhmi cu khua kip i siasiamah te cu anmah lang khua cio thabat man kha i pek si. I kanmah zung rianṭuantu belte he khua kan nei lo kan ti la cu zung min atu tiang he thabat man hi voi khat hmanh i pek um rih lo. Nai belte ah khan atu Reverend Dr. Charlie Charlie kha an khua kan va tlawng le bung khua an kan zo le azang an kan fak tuk le minung pakhat ah thong som thum cio an kan pek le atu kan siangkainak kan thok in zung riantuan popo he thlanga chung kong kal mi hin Reverend Dr. Charlie nih an kan pek la kha thabat man thong som thum te lawng kan ngah rih hna tin te zong kha ai le din le zohkhenhnak kong khan van chim chih ka duh mi si tampi kai lawm. Kan i lawm taktak sia cu cu miphun le ram nan dawt ruangah mah vialte nan i tim nan temtuarnak vialte le thla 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 thlapa thlanga thlaruk leng lakhah hmuh lo i fangkhat hmanh hmuh lo bakin mah vialte kan fale ca nan chimh hna cungah upatnak kan in pek hna. Kan i lawm tuk timi te kha van nolh ta ka duh i siseh tuzaan i kan aumi pawl zong hi kan mipi hna ka hin sia cu nih a chimmi kha kan theih cio ko nan theih cio ko. Na, na tangka fangkua fanghra te kha kan fale caah siangngakchia siangkaimi caah zeitluk in dah ṭhahnem santlai a si timi te kha tuzaan caan ah remind pek ṭhan kan duh hna. Tu caan te zong ah remind pek ṭhan kan duh hna. Cun a hlei in atu cu furpi hong tla cang lai i tlawmpal ah furpi hong tla cang lai tunai ah kan sia cu nih a chim bantuk in khuahra cu muka chungah sianginn kan kai rih ko a ti. Tikah kha khuahra zong kha a herh si ahcun a khua min te zong kha na van kan chimh ṭhan te lai mu. Chim awk ṭhat ko si ah khan cun zei ruang ah ti cun zeitluk in dah i zuam kan hau rih timi kha tampi a lang. Le kan i lawm tuk sia cu cu si ahcun nangmah sinah a hnu deuh ah biahalnak kan hung lut ṭhan te lai kan i lawm. Atu cu kan ralkap ka hen ceu ceu sinah kan lut ṭhan lai. Tuan deuh kha line ṭha lo atu cu line ṭhat duh dang si cang. Le ceu ceu kha ka van hal ṭhan lai. Ceu ceu atu lio i Thantlang CDF nan dirhmun nan cawlcangh dan daily nifatin nan cawlcangh dan le nan dirhmun le zeitin nan dah nan cawlcangh timi te kha a tawifiang tein va kan chim kho law cun nangmah nih na siaherhmi zong theih awk ṭha na timi paohpaoh cu tam deuh in rak kan chim ding in nangmah caan ka van in pek na line ṭhat si cun van peh thluahmah ko nangmah na line ṭhat lio mu kai lawm. A si. Tutan kan dothlennak lamthluan ah ti hika meithla chung meithla thok ti khan kei Thantlang khuachung ka lut i Thantlang khuachung hi kan cawlcangh dan hi duty doh hi kan si. Ralkap nih a kan en nak hnga lo tiin duty doh hi hmun tam nawn in kan chia. Chiar te hi chunzan in duty kan la. Thantlang khuachung a har ning hi kan van langh sual si cun tlawmpal te kan lang zong ah hin ralkap sniper pawl nih hin van kah hi kan tong lengmang. Lang doh lo tein a phen doh le inn karlak le inn karlak doh te hin ni chiar te zan chiar te duty Thantlang khuachung kan chiah peng chunzan tin duty hi kan kan chiah peng ko ti kha van chim ka duh. Cu chungah meithla chung keimah cawan ka chiah lio si i cu chungah a van cangmi cu meithla ni 23 kha a voi khatnak cem i duty kan chiah lio i kah kan tong a si. Cu chungah khan kanmah nih kan ruah ve mi cu Pu Tun Uk in le Van Ṭhio in hi Thantlang khuachung ralkap an cawlcanghnak ah kan zoh khawh cemnak hna an chuah nan lu ah kan kan control khawh cemnak ti hna tiin kan ruahmi si. Maka zon tik a ṭha tein duty a hleice in kan hngah khun i kan ven ngaimi si. Khi si tikah khua kan ruah tikah khin maka khi cu nikhat khat ah cu a kan ṭhawl te la kan kah te la ti cu ruahnak cu kan nei cia. Sinatein naitan i van cang khan zingka meithla ni 23 i a cangmi zingka nazi paruk khan a si i a voikhatnak cam ah a kan van kahnak hi Pu Tuan Uk in si. Makha zinglei nazi paruk in kah hram an van thok duty ciami kan van kah hna. Makha sile nai nai tan kan kahnak hi SAC ralhrang pawl kan kahnak hi Lancawng hi paruk hrawng in Thantlang khuachung hmun ruk hrawng kah kan tong. A voi khatnak an kah hmasatnak chan cu atu ka van chim bang Pu Tun Uk in si i zingka nazi paruk ah bom a puak. I mi patlan ah kan nau le duty chem hi ralkap a kalmi kan hmuh hna ti si. Mah chung tlawmpal ah cu thawng ka van than i a an kan kah tuk. Tun Uk hi kan duty chen ah kan kah tuk cang i zeitin ka sung sa awk tha la mon ka ti i tlawmpal te van ngang do rih hna van zoh ka van ti hna le tlawmpal cu kan ngan tar hna i an van kah tuk tikah um awk ṭhat lo tik caah a hmatong siang lei zong kha an van tong chih caah tlawmpal te no ka van sohter hna. Macun cu caan tlawmpal ah cun vanchiu in inn khi kah kan van tong ṭhan. Vanchiu in kan umnak khi tun cun ralkap SAC ralhrang pawl nih a kan kahnak a kan kah zong ah hriamnam ngan ngan hin a kan kah ko. Sinatein khika khi cu tlaih in si cah khin kan hna ngam zeitin hmanh kan um kho bal lo. Sinatein naitan kha lancawng tam nawn kan kah tikah khan um awk ṭha hoi ti lo. Sau ngai te an van kah ṭhan hna i a tucun tucun kah kan tong ṭhan ti caah battalion kip thawng ka thanh hna i battalion kip kha bawm dingin ṭan uk in lei he vanchiu in lei he macun ka dangdang te duty chen ak pawl kha hmun van phianh ding thawng ka thanh hna kan kai colh. E ma ni 23 May thla kan ka kham van chu pong ah hin saulak te kan kham i kan kap e ma lio khan an ini chun hriam hriamnam a that tikah kun le zen he o2 man sui chu ma e lan chi kan pong tak tiang van tla Pathian nih kan ven ni minung pasarih hna cu kan hmai ka hin pe thum man ai hlat lo lat na chi tla i hriamnam tla hriamnam ngan tla i kan him Pathian zaangfahnak thawng in hi khi si e saunawn te kan van kham hna i JMBC biakinn he van thiu ne saunawn te kan van sam hna i kan kun le kan zin nih a van tei lo doh le kan thazaang nih a van tlin lo doh ca khan tlawmpal ten nung kan tolh than i no kan sok than i thati sianginn khin hmun kan van phu than i a voi hnihnak kan or hna si a voi hnihnak kan or hna khan ka cun kan van kap than Sau nawn te kan or ṭhan i kan kap ṭhan hna i annih nih a kan phohnak a kan van luh hnawh dan kha a hmun tam nawn van luh caah khin kan kuan kan zin nih a daih lo caah hnu kan tolh ṭhan. Khikhin si i kan tei ti lo kan van kah i hmai kan van nor thluahmah tikah khan bawmtu ka sitku ka ti le sitku cunglei ka chawnh hna i hnung hnung kan tor i sitku van phan. Kha si tu kan tlawmpal hnung kan tor kar ah khan atu inn van kang mi nai hrawnghrang nan van hmuh mi kanmah Thantlang kan sakhan kanmah Thantlang battalion 1 kan umnak kha sizung lei he hmaiton kan van luh hnawh dih tikah khan no kan soh tak i kan thilri le kan tuk pawl kha an khangh piak kan umnak kha kan khangh piak si. Ma cun nazi pahnih hrawng ah khan bawmtu pawl an van phah i siktu ah kan ralkap pawl kha bawmtu kan cahmi hna an van phah i zanlei sang kan kai hnawh hna. Ma kan kai hnawh ṭhan hna i sizung kan umnak siang hmai hrawnghrang ni ah kan van la dih ṭhan hna. I ni 23 cu tikhan kan caan dih i mah tan ah khan kan nau lai hliammi zong cu minung pali an si. Hriamnam ngan in pahnih na hliam, meithal in minung pahnih na hliam ti kha van chim ka duh. E ni 23 i a cangmi kha kha si inn a kangmi le kan i kahnak a hliammi. Ma cun 27 kha cu ni 27 kha kan van thok ṭhan i hriamnam hriamnam zong cu tlawmpal te kan van bawmchan deuh i van ṭhio in kha kan nor deuh hna la ti si. Si tikah ni 26 kha ni 27 kha kah kah hram kan thok kah kan timh ṭhan hna i kan van kah i kan i kap kha si i mah tan kan i kah lio ah khan kanmah lei nih khuachung lei in hmunruk hmun sarih tin kan luh hnawh ve hna i van ṭhio in le Soloyi zung ah um hi cu kan iap ngai hna. Kan kah khawh ngai hna. Pathian nih kan ven i mah lio cun kuan le zin tam deuh ngei usih law cu van ṭhio in cu a nor kan nor khawh kan nor chuah khawh kan hala kan ṭhul khawh hna ti le ka zumhnak kan ngei. Kan kah cingling ah kan kuan le kan zin le kan hriamnam a ṭhat lo tuk ruangah kan kuan zin a dih ruangah hnung kan tolh ṭhan i kan kir ṭhannak a si ti kha van chim ka duh. Tampi kai lawm. Eh, kan i lawm tuk Ceu. Voi ah van cheu nan van ti lengmang mi kha hlan lio bangla kha sit ko meeting pawl Thantlang chung meeting pawl kan ca cun hlan hlan lio bangla kha si tinak si tio. Si. Si. Kan i lawm mah hlan lio bangla ralkap an rak umnak bangla lei kha si. Mah kha kha si. Cuti si ahcun ni 23 in voikhat nan thok cun 27 ah nan van kah ṭhan hna si. 27 kha nanmah kha offensive in man nan luh nanmah nih maw nan va tuk hmasa hna maw silo si le anmah nih dah an rak in kah ṭhan hna kan theihnak ah ni 23 nan i kah hnu in kan 27 kha cu nanmah offensive in nan lut ti thawng kan theih i mah in kha zeitindah detail deuh nan van kan chim kho hnga maw? Cun Thantlang khuachung kahdohnak nan tuah tikah CDF Thantlang nan tuah tikah CNA comment tang deuh in maw nan kal maw zeiti pungsan deuh in dah nan kal timi te zong kha fiang deuh in van kan chim chih lo kan duh ko. Si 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 si. Eh, hi bantuk in kahdohnak kan tuah tikah hin Thantlang khuachung ah hin duty a kan bawmtu kan pu le pawl an um. Sinain kan nih kahdohnak kan tuk tikah i kah tikah hin kanmah tein kanmah CDF te hin kahnak kan ser bal lo. Kan pu le he ruahnak kan har. Tucun kan kah hna ṭha la maw? Kan pu le sin e comment tang in kan kah hna seh. An ni khat ni 23 tu cu amah nih an kah hmasa ruangah zan poah hin duty hi tin chun le zan kan ṭhan tikah hin atu cu chun le zan hin duty si tik hin ni 23 ko cu zan ah hin kan le sin e pawl lawng te duty an chiah le kan chun ah hin kanmah CDF nih hin duty kan chiah. Khi si tikah ni 23 zing kha cu amah nih ka kan van ton tikah khan kan kah ve colh hna si i kan pu le zong nih cun direct na kan van kai hnawh thawng kan van thanh hna i kan pu le he hmun khat tein CNA comment tang tein kan kah ko hna ti ka van chim ka duh. Thantlang kahdohnak kan vai nai tan ni 27 zongah khan hmunkhat tein meeting kan tuah ṭi hna. Kan pu le upa deuh simi zong nih meeting hmunkhat tein kan ṭhu ṭi hna i van in ka cu nor deuh kan hau ko a kan dit tuk cang caah kan nor hna la ti ruahnak kan nei caah kan pu le a simi sini hin hmunkhat tein meeting kan ṭhu. Meeting zong hin voi hnih voi thum kan ṭhu khan u khan kahnak kan kan chuahmi si kanmah official tein kah kan va timi i van thio in hrawnghrang le solo hi zung ah ummi pawl kha ṭhawl kan duh hna ruangah kanmah nih hmun ruk hmun sarih in kan luh hnawhmi hna si i kan kahmi hna si ti kha van chim ka duh. Tampi kai lawm. Kan lawm ceu. Se kan ralkap pawl nih a kan chim lengmang bantukin Thantlang khuachung ah hin cun minor operation hi cu um peng ti si. Zingzan i kahdohnak te hi cu um peng ti si. Mah ral an tuk chung vialte hin tutan ni 27 nai te an kahmi kha kanmah lei in offensive in an luhnak a voikhatnak bik si rua. Mah mah i kan theih bantukin tunai van ṭhio in hlanlio bangla te mah kha kha lak khawh ding si ko nain kan kawl le kan kan zen le kan thilri a dih ruangah kan kir tak ti si le a poi a poi taktak. Mipi hna kan si khawh chung in thazaang chuah rih kan hau ko. Kan ralkap lei nih nunnak pek in khual ram an ven le an si khawh chung in he ral an tu chun zan tim te lo zing tho te lo in mah i zeizong vialte tei tuk ko ding mi puan le zen nih deih lo ruang i an van kir mi kha cu lung zong fak. Zei khom si zong ah kan miphun kan miphun hawi hna kan kut kan sam rih hau ko, kan thabar rih hau ko timi kha hika hmun ah a van lang taktak. Mah ca cun zaanghlei kan cawi rih hau ko timi te kha hika hmun hin van chim rih ka duh. Cuti si ahcun ceu ceu khan na line van ṭha ngai le nangmah ka van in pe rih ko lai mu. Vei ah nan ral tuknak chungah hin Thantlang Battalion chungin atu hi nunnak pa zeizah dah kan pek cang, cun hliamhma pa zeizah dah kan tong cang timi le cun nunnak a pemi nan um caan ah ralkap le ralkap chungin nanmah minung nan si ve caah nan hawi le kom nih thihlonak an in tontak tik hna an in liamtak tik hna ah nan ngaih va chia lai re ru in cu le Thantlang cu kan theih bantukin atu cu a lai kha va kang cang le a lai hrawng kha a va awng dih cang le a cung le cung khan na van chim bantukin nan i hmu cang le sniper in heh tiah i ngiat le i hlai kha si cang. Hi bantuk nan ton caan ah khan teh zeitin dah thazaang nan i lak ṭhan timi pawl kong zong kha nangmah nih nangmah na feeling tete mipi nih theih awk ṭhami cun mipi sin zongah request na duhmi um su si ahcun nangmah sin zongah nangmah nih caan kan pek lai. Zalong tein cun biahaltu kan si tikah kan in halmi hna kha leh awk a ṭhalomi tete um su si ahcun nangmah tu nih a zoh zia thiam rak kan let te ko law timi zong kha van chim chih ka duh. Ka lawm. Atu cun nangmah sinah caan ka van in pek ṭhan. Si. Atu man chim bantukin atu kam Thantlang Battalion chungah cun Thantlang Battalion chungah hin nunnak a pe cangmi hi paruk pasarih hrawng kan si cang. Atu Thantlang bar Kumandu kha tuan do ah khan cun Kumandu ka rak dir rih hlan a si takhan Kumandu he ka van chim chih la maw ma kha nang tein. Eh van chim chih ko. Oh. Kan nau le kan nau le atu kan hawi le simi rianṭuan ṭi hawi simi nunnak a pe cangmi hi Awtu tlang kum lio ah hin minung pahnih nih nunnak an pek. Thantlang bom bom in macun Kum an kum an nai tan em ahcun Thantlang khua chungah khan ton do ah khan minung pathum nih an pek. Mi khan panga si. Ma cun nai tan i men kan hawi le Falam kar le Hakha kar lai nak ah khan kanmah Thantlang battalion chung cun minung pahnih minung pahnih minung pakhat si makha nunnak pi cang men si kanmah Thantlang battalion chung taktak khin cun ma vial khan si ti kha van chim ka duh. Se kan lawm tuk. E a si atu kan hawi le hliamhma a pu kan hawi oh Van pe ko van pe ko. Van chim ko. Kan hawi le hliamhma a tongmi tu cu kan tam ngai cang. Hliamhma a tuarmi cu kan van tam ngai cang i a hliamhma a tuarmi tiang van chim ding cu van tam ngai cang. Hliamhma pumi cu kan tam tuk cang. Kut ke tlamtling lo he timi zong cu an tam ngai Thantlang battalion chungah. Ma cun Pathian a zaangfah hna i bom ai hliamnak siseh, meithal ai hliamnak siseh, dam tein an pha an himbawm dih ko cang ma an hliamnak chung khan kut ti tlamtling lo zong cun vom le mu. Sale kan hawile chung aa hliammi cu an tam tuk cang ti ka van chim chap ka van duh. Khat te keimah seu cu. Thantlang battalion chung a thimi kha pazei zah na timi kha van chim kan van nolh ṭhan kho ma? Vai ah new statement nan chuahmi le na chimmi kha among ai dang. Amah maka cu vai si Thantlang CDF Kanmah battalion ca a chimmi ka si. Thantlang CDF Thantlang peng vialte ti bia sorry. Silo silo. Na theih khawh ahcun sia ceu sila Thantlang peng vialte kha Kanmah battalion ti bia. Kanmah Thantlang peng vialte van thimi hi maw? Ah ah CDF chung khan ah. Ti ka duh bia ka si. Kanmah Thantlang peng vialte ah ah. Kan i Thantlang peng battalion te lawng atu nai ka van chimmi si Thantlang battalion chung ummi a thimi pawl kha nunnak pe cangmi kha ka van chimmi si maka. Si. CDF Thantlang pin ka van chim ahcun kan tam ngai cang ko. Siseh, kan i lawm cicio. Vai ah atu tiang kan theihnak ah kan i pal lo si ahcun a fiang hliamhma pumi minung 47 kan si. Nunnak a pe cangmi hi minung 13 kan si le minung 13 chungah hin kumandu hi minung pariat kan si ti kha si. Mah vel kha a buak tlak in kan theih khawh tawk an si. Cuti si ahcun ceuceu ka van in lut rih lai i nangmah sinah biahalnak kha kan van lut rih lai i vai ah Thantlang hi nanmah Thantlang Battalion Thantlang khuachung hi maw nanmah Thantlang Battalion deuh nih maw nan hngah maw a dang battalion nih te tikhin i thlen i thlen len awk a ṭha maw a um maw nan i thleng maw maw nanmah Thantlang Battalion bak lawng nih dah Thantlang khuachung in nan hngah ko timi te kha na van kan chim kho hnga maw? Si, kan chim la ṭha tuk. Atu hi Thantlang khuachung kan hngah dan hi battalion 1 2 3 4 5 6 kan um le battalion battalion panga nih atu Thantlang khuachung kan hngah lio a si. Thantlang khuachung ah pungman tein battalion panga nih kan hngah ko ti kha van chim ka duh. Kanmah lawng kan si lo, battalion 1 lawng kan si lo, battalion kip kan i bawm i kan hngak ti kha van chim ka duh tampi ka lawm. Siseh kan lawm taktak. Kha bantuk kha a ṭhami si. Nan rianṭuannak ah lungrualnak zong a lang timi kha a lang le kan i lawm tuk timi te kha van chim ta ka duh. Si ahcun ceuceu nak hnu ah ka van in hal ṭhan la le mah vial kha tu lolo se kan halmi cu si selaw tu kan van hal ṭhan la. Atu cu vai ah ka hem kan i ngaih taktak mi hla lei ah kan van lut hna la le kan farnu Sisui hla sa dingin kan van in sawm le ka sawm hlan te amah hi mi tampi nih cun nan van theih lai ka hin CNA ralkap chung zongah ṭuan cuahmah mi si kan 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 nusal ṭha kan Chin nusal ṭha kan ralkap si timi te kha van chim ta ka duh i tunai avan theihternak van in tuah lio ah khan avan chim thlu lo ca mah kong he pehtlai zong amah zong hlasak lawng si loin tuzan hi amah zong biaruahnak kan neih te lai amah zong nih bia ṭha ṭha tampi a kan ruah te lai timi te kha van chim ta ka duh. Atu hi amah hi a dam lo i dam lo ruangah Aizawl sizung ah a rak i piah i hi atu hi a dam lo tuk buin hla zong hi a sa kho tuk rih lo nain caan a kan pek GTR a hlei in a cung zong kan i lawm tuk timi te kha hlasak hlan te ah van chim ta ka duh i hla a sak dih zongah amah he biaruahnak zong kan van lut ṭhan te lai timi te kha mipi sinah van chim ta ka duh. Atu cu Sui Sui nangmah hlasa dingin ka van in sawm. Siseh, ka aw nan van thei kho ko lo maw? Lunglawmhnak tampi ka nei ti ka hmasa bik ah van chim ta ka duh. GTRO nih tuzing caan ah ka zong hmun ah Thantlang Thantlang le Thantlang peng kan mipi hna sinah tlang au dingin caan ṭha sunglawi nan ka zaangfah ve caah lunglawmnak tampi ka nei ti kha van chim ta ka duh i tunai u ceupi nih chim cang bantuk khan hla zong hi ka sa kho tuk taktak lo. Nate khan ka van i zuam lai i a theih zia le a ngaih zia tu kha rak ka thiam u ti kha hmasa bik ah van chim ta ka duh. I a pakhatnak ka rak sak dingmi hi kan kilven lai timi hla si lai. Sinak ngai ram daw kan cuan zawn ai kan ṭap tawn e chuahsempi ruang lai tlai hmun khat ah lenṭi caan kha ka ngai e nan chuahtak lai ram ho nih pel lai kan ruah zawn ah e lungfahnak zual chin mu unau hna chawva lawng nih Lairam hna a ngamter ti lo. Phun ṭial lai kan ruah zawn ah e kan phun ṭantu leng le val hna lam ruang mang tawn mu. Ho phun nih pen hna hla se thluachuah cia kan ram hriam le nam in maw fimnak in dah kan kilven lai. Semnak Lairam daw kan cuan zawn ah e kan ṭap tawn e chuahsempi ruang lai tlai hmun khat ah lenṭi caan kha ka ngai e kan chuahtak Lairam ho nih pel lai kan ruah zawn ah e lungfahnak zual chin mu unau hna chawva lawng nih Lairam hna a ngamter ti lo. Phun ṭial lai kan ruah zawn ah e kan phun ṭantu leng le val hna ram ruang mang tawn mu. Ho phun nih pen hna hla se thluachuah cia kan ram hriam le nam in maw fimnak in dah kan kilven lai. Phun ṭial lai kan ruah zawn ah e an phun ṭantu leng le val hna lam ruang mang tawn mu. Ho phun nih pen hna hla se thluachuah cia kan ram hriam le nam in maw fimnak in dah kan kilven lai. Eh, lunglawmhnak tampi ka ngei. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Thon si si cung lunglawmhnak tampi kan nei. E, a dam lo bu, a awpin bu, a zawt bu bak ah mah tluk in hla ṭha ṭha kan sak piak kho e. Ya dam tin zong ah hla ṭha ṭha a kan sak piak ṭhan te lai. I atu hi kanmah GTRO he a voikhatnak kan i ton caan kan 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 hman ṭi khawh a si, bia kan ruah a si. Amah sinah atu cu tlawmpal te biahalnak kan van tuah ta lai. Sasui zong zaangfah tein leh awk ṭhami te kha rak kan let dingin upatnak he kam kan in sawm. Le nangmah kha tunai kha theihternak na van tuahmi kha a tawi deuh caah khan te nangmah theihter nangmah le nangmah theihternak kha tlawmpal te fiang deuh in van kan tuahpiak kho te law ti kan duh ko. Cun kan theihnak ah university na kai cuahmah lio ah hitihin ram kan Min Aung Hlaing General Min Aung Hlaing nih hitihin hramhram in uknak a lak tikah kan ram le kan miphun dawt ruangah le a herh na ti ruangah CNA ralkap chungah na lut ti thawng kha kan theih i mah na luhnak kha zei ruangah dah detail set in zei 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 ruah bak ah dah mah kha na luh zeitluk in dah ralkap chungah a har a har lai si cu a fiang tuk cia a hlei in nu kan caah cun mu i mah caah cun ralkap chung nan um dan le caan zeimawzat ralkap chung nan um cang va si ko a herh ko tiah na ruat tak maw nu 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 nih nu ka ti tikah phun dang si loin kanmah atu lio ah hika lei in Laitlang lei ah nu nih ral biatak tein ralkap chung nan hong luh tikah zeitluk in dah a har le zeitluk in dah a herh kan miphun caah timi te kha te nangmah na experience te kha ralkap chung i na cawl nan cawlcanghnak experience te kha va kan chim kho chi law ti kha kan van duh ko. Atu cu nangmah caan ka van in pek. Kai lawm. Siseh, ceupi lunglawmhnak tampi ka nei. E tunai zong kha tlawmpal cu introduce cu ka van tuah i te. Keimah ka min cu a van chim ṭhan ko ning law Miley Sui ka si i ka khua hi Thantlang peng Khuabung khua a si. I thonghnih kum thonghnih kum ah khan Hakha kan rak i ṭhial i Hakha khuasa kan si. E keimah he thonghnih le kum hlei kum 2012 ah khan tanghra ka ong i education college ka kai. E Pakhoku ah ka rak kai. E Pakhoku ka kai i kum hnih ka dih in khan ka qualify i education University of Education kha Sakai nga kum thum ka pe. Kum thum ka pe i BEd kan ti le cute Bachelor of Education kha ka dih i 2018 ah khan ka dih. E ka dih le cangka te khan Pathian ṭha i SAT high school teacher in khan direct in Hnaring ah posting ka chiah. I Hnaring ah kum hnih ka ṭuan dih hnu ah transfer ka tuah i Hakha peng Sakta khua ah ka van i ṭhial. E atu hi Sakta ah Sakta ah hin ka van ṭuan i kan ṭuan cuahmah lio ah khan atu COVID rai ruangah le atu bantukin uknak ṭhalo nih uknak a van lak tikah hin ka rianṭuannak kha fawinak chim cu mipi caah ka ti lai cu te civil disobedience movement kan ti i CDM ka tuah i ka rianṭuannak ka kal tak i high school teacher ka si ka rianṭuannak ka kal tak i hi bantukin ka rianṭuannak ka vun kal tak i February ni sarih in khan lam kan rak vak ka ti lai cu te lam kan chuak. Hi bantuk kan van chuah ah khan ka thinlung chungah khin mino kan si ma cun zei ka ti lai ka siangngakchia pawl i an future ka zoh an hmailei lam thluan ka zoh tikah hin atu hmanh khi Kawlram level in cun BEd a dihmi BEd hi a sang ngai in ka hmu i BEd siang a dihmi pakhat ka si ve ko nain atu bantuk i kan Kawlram education level van zoh tikah khin cun ramdang education system he kan van compare tikah khin mi hmai kan chuak ngam lo cu. Khi bantuk hna si hi bantuk dirhmun i kanmah hmanh hi tiang tiang kan um si ko. Kan fale kan nau le le siang university kai cuahmah mi kan unau vialte le hmailei kan tefa ca van ruah ah khin atu kan education system le kan living standard pawl hi cu zeiti hmanh in zei kan ti la kan ṭhangcho kho le lo. Kan life ke ruahchannak a tlawm tuk timi ka hmuh caah khan hmaichuah in khan ka au ve. Cu pinah chim ko ning law keimah ka pa zong kha UEC election committee rak si ruangah kan ralkap nih an rak tlaih i a theimi zong nan rak um le ni 39 hnu ah chungkhar sinah an rak phan ṭhan ka ti le cu te. E ka bantuk ka chungkhar a simi ka pa zong khatin rak tlaih le rak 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 an rak tlaih ka ti le cu a hrem cu an rak hrem hna lo mah lio kha. E kha bantuk na a tor tikah khan ka lungthin khi a fak tuk. Ka lung a fak tuk tikah khan miphun le ram caah zei zei sualnak dah an tuah mu hi bantukin. election ah ṭha tein ding le fel tein an ṭuan ko mi zeitindah ti pawl khan ka rak um e. Kan thi rak lin tuk mino kan si ve tikah e lam chuah in kan rak au e ralkap nih khan tlaih ding hna an vun kawl ko tikah khan inn le lo hman riah ngam lo in ramtang mi dum le ramlak hna kan rak riak e takhan kan rak zaam e a hnu ah khan cun wanted list tiah warrant an ka chuah tikah khan CNF ah ka rak ka va phan CNA CNF ah March thla ni 23 ah khan CNA CNF hi ka phan i ka khin ka um ka um me CNF hin ka lut ka ti le cuti ka lut i e ma kha kum atu ka umnak cu kum khat cu a van tling cang e na te atu tu cu keimah ka dam lo ruangah Aizawl tu ka van phak cu si ko e ma kha atu i keimah ka konglam kha va si seh law i camp kan um chung ah hin ralkap dirhmun in hin tunai na chim bantuk khan a fawi cu fawi lo a ruang cu CNF ah hin a hlan kan ting kan rak theih cia mi si ko mipi nih kan rak kan rak support mi hna kan rak support mi khi kan rak der thom deuh ruang ah mah rak si hnga e duhning in hin zei ka ti le Pathian a ṭha mipi thawng zong khin va si ko e ei le din te zong a kan cawm pukhim tein a kan cawm ko e ka kha cu kan va i lawm tuk ti na ti khan a har tuk mi cu ka khin kan si i nu innchung khar ah dawt cuk mak mi fanu cun hika zong kan innchung khar ah freedom tein kanmah le duhmi kan ei kan duhnak hmunhma kan kal kho kan duhmi thil aa cawk khomi minung kha khika zong camp kan phak tikah order timi tangah kan um tikah khan a har khun a har bikmi cu mah order tang um kha si a ruang cu tunai ka chim bantuk khan freedom tuk in kanmah le kan inn kan lo kan umnak hmunhma cio ah zalong tuk in ummi kha atu cu order tang kan va um tikah khan abana kan thil hruk ei fen ei kong ah siseh cucu tuah abana kan pu le nih cucu tuah on kan ti cun huam zong huam lo zong ah ralkap a simi nih cun kan tuah kha kan rian a si a ruang cu ralkap timi ralkap nih a biapi bikmi number pakhat a chiahmi cu order hi si kawl holh chim cun a mingna kha hmu di number tit kan te nawlngeihnak he pakhatnak an chiahmi si ima te khan mah nawlngeihnak nun kut tang i kan ummi kha a har khun e cun kan theih bantuk kan ramtang a si caah nu kan caah cun a zeilei kam in khan a har ko a har ko na te khan kan ṭa le nih kan nih nu tu cu front line i ral va doh ciammam tu kha um lo i kanmah kan umnak camp chung tu ah khin kanmah le ti khawhnak kanmah le kan thiamnak department kanmah le professional line cio in khan rianṭuan le rian tlaih kha va si i e kan ṭa le khiti nunnak a thapmi le front line a kalmi kan ṭa le pawl an tuarmi hna hmai ah khan cun kan nih kan temtuarmi kha cu chim awk tlak lo hrimhrim a si. Cun kan hmuh te lai dingmi le kan hngah hlang te dingmi kan hngah hlangmi kan ram caah kan tuarmi kha si ko i chim awk a tlak hrimhrim lo ti kha chim ta ka duh. Lunglawmhnak tampi ka nei. Na biahalmi chung ka van kheng dek maw? Si kan lawm tuk. Ah, ram le miphun caah nusal ṭha taktak na si, zohchun awk tlak na si, upat tlak kan in pek kan i lawm. Hmailei zongah nangmah bantuk nusal ṭha kan Chin nusal ṭha tampi an chuah nakhnga Bawipa tu nih kan miphun caah in hmang chinchin sala zohchun awk tlak in in cawisang chinchin ko seh timi kha a van chim ta kan duh i a herh a herh ning in bia biahalnak lei kha kan hung lut ṭhan te hna lai mu kan i lawm tuk siseh atu cu ka hin kan pastor Reverend Dr. Ronald Charlie Nun Uk sinah biahalnak lei kan hung lut lai. Ka hin sia cha caan ṭha na kan pek ca kan i lawm. Naitan ah Laitlang nan tlung ti thawng kha kan theih i mah Laitlang nan tlunnak nan program te kha zei program dah Laitlang nan tlun timi te kha pakhatnak ah rak kan chim kho te law. Cun Laitlang na tlunnak na va palmi kan ralkap pawl le khuazeizah hrawng dah na vai na va kal khawh na va pal khawh hna. Cun na va palnak chungah kan ralkap pawl CDF ralkap si hna seh cun CNA pawl zong siseh kan ralkap miphun ralkap pawl an cawlcangh ning na hmuh ning le mah cun le Thantlang peng chungah a hlei in kan nu le kan pa ralzaam in a dirmi hna an ei dia an ei dan an ṭhut dan le zeitluk in dah an har le zeitluk in dah bawmh an herh rih le cun sianginn lei tete na va hmuhmi zong nangmah nih zeitluk in dah mipi sinah zei kan ti la thazaang lak rih kan herh ko timi na hmuhmi te kha va kan chim kho dingin upatnak he ka van in sawm ma vial kha si rih selaw a tam tuk kan hal ahcun kan biahalmi kha a kan tlau sual lai caah khan a herh ning in kan hong lut ṭhan la mu siacha tu cu nangmah sinah caan kan pek. Siseh, a hmasa bik ah tu bantukin GTRO nih voi ah tuzaan bantuk biaruahnak miphun dothlennak kongah biachim ve ding in van ka sawm tikah lunglawmhnak tampi kan nei. nihin ni nan hmai kum khawhnak zong hi kei hi Khrihfabu ruang a si ti kha van chim ka duh. Cun na biahalnak kha kai ṭial ko nain ka philh sia nan van ka chim te la le te ka phit khawh lo si ahcun pakhatnak bik ah Laitlang ka va tlunnak kha kanmah Khrihfabu Carson Chin Baptist Church nih kum thong le kum 21 November December November khan kan rak thok cangmi Thatlang peng ral an zam lio ah khan tiah he te rian kan tuan i Mizoram ah zongah thong som leng din kan tuan le nihin ni tiang thlariat chungah hin kan Khrihfabu nih hin pumpak in ting hnih leng tiang rian kan tuan i atu zongah Saiha, Sangau, Lawngtlai, Thingsai, Farkawn ah kan mipi a zaammi hna a lungre theimi hna bawmtu dingah pastor counseling pastor panga kan chiah hna. Cu panga pastor cu kanmah nih kan hire hna ti a si fawn lo TABC he kan i tuai. TABC nih an hire hna i Thantlang Thawngchat pastor te kha mi bawmtu kan chiah hna. Cu he pehpar in Thantlang peng ram chungah kan pastor te training pek an hau. Ral a zaam mi vialte hna ca zohkhenhnak ding caah vei ah khi bawmchan an hau an ti tik caah kha Thantlang peng TABC pastor kha zei kan ti lai counseling training trauma and counseling training kan pek hna i Mathla Thangzang ah kan tuah. Cun Meithla Bungkhua tuah ding an ti caah khan an TABC nan ka sawm caah ka va tlung i Khrihfabu nih ka tlunter mi si ti kha ka tlunnak ruang te ka van chim ka duh. Le ka va tlun tikah hin Khrihfabu mi thlah ni ka si tikah khoika ka kalnak hmanh zongah cu group cu bu nih thlahmi ka si ti bantuk khan kei kha chimnak nawl zong ka nei lo, a chim zong ka chim lo. Sinain ka va tlun tikah ka tuahmi pakhat te tu cu assessment timi zeidah kan lawh, Bungkhua pa dah an um, Thau khua pa dah an um, CDF kan nau le an i chawh tikah zeitindah khua an hoi ti bantuk kha cu keimah pumpak fian ning te khan assessment cu ka va tuah. Le kha ka tuahmi vialte kha a dik maw a hmaan maw ti tikah a dik thlu lo, a hmaan thlu lo. A ruang cu ka hmuh khawhmi kha ka hmuh khawh lomi tampi a um hoi. Le kha tikah khan research timi tu te tana ia in ka hmaan maw ti ka hmaan fawn lo. Sinain tu te tana ia in ai tuah kho maw that lak menga ti ai tuah kho fawn lo. Sinain ka hmuh ka tonmi kha tha ten record cu ka tuah, zeicahtiah Thantlang peng ah a chuakmi ka si caah Thantlang peng tha seh ti ka duh ti kha pakhatnak ah van chim ka duhmi si. Ka kha ka tlunnak a sullam mi si le pahnihnak ah zeidah an lawh ti si ahcun tua zong ka chim bantukin Thantlang peng kan va tlun tikah kan nau le CDF le an khuasak ning, cun pengtlang cio CDF an khuasak ning, cun GTR nih rian an ṭuanmi kan zoh tikah a tlangpi cun i lawmh lo awk a ṭha lo. Cun khi vei ah GTR upa vialte zong upatnak kan pek hna, CDF kan nau le vialte zong upatnak kan pek hna. Kan kal le kei ah kei a congmi vei ah CDF kan nau le an um le ka zoh hna hin ni le a lin, rawl an ei huaha lo, ka zaang lam fak ngai. Lakhan an ei maw ka ti hna, kan ei lo. Nan to huam ko maw ka ti lo, kan to huam ko an ti. Kei khan cong ve le ka dulan ha ka nau le kei cong hi cu ralkap nan lo e ka ti thul. Sinain a kei cong kha ralkap lo duh ruangah si lo in a herhnak khan an cong ve tikah khan kan nau le ka zoh hna tikah khan ka zaang zam fak tuk. Nu le pa sin um khawh ngah ko, dupa um va vai khawh ngah ko, sinain lahkhah ei lo bak te i kei hna an cong tikah te atu kai sia ceu zong kha cu vei ah na van chim kan fiang ko nan a tanglei ka van hmuh hna tikah khan anmah cio zong si ko, lahkhah ei lo in kha dir hmun an dir tikah hin zaang con fak bak khi a chim awk a chim hlei ka thiam lo. Zeiruang dah zaang an fak ka ti u law, pung hne kawl holh cun pung hne takua ka sin pia u ter u law a sin pia dia zong ka thiam lo ti kha van chim ka duh. Le CDF kan nau le hi an khuasak ning, an nun ning ka zaang an fak. Cu nak ka zaang an fa deuh mi cu an khuaruah ning ah ka zaang bak an fak. An thil theih mi hi siang an kai ko khaw le an kai ko nain an theih hngalh mi hi a tlawm. Hi ti ka ti tikah anmah san thei lo ka ti lo. A ruang cu khi Kawlram chung i an ngah khawh ve mi, an theih khawh ve mi kha um ve. Cu tikah cun minung cu kan ka chim lengmang bantukin kan hngalh lomi, kan theih lomi pinah khua kan ruat kho lo cu. Kan hngalhmi chung lawng khua kan ruah cu. Cucaah CDF kan nau le hi bantuk hi bantuk democracy le federalism an ruat lo ti kan ti ko nain a ruah awk kha ṭha lo cu, a ruang cu an thei lo cu, an hngal lo cu, a chimtu kan um lo, vei ah va tuah piaktu kan um lo. Khi cang ka sang bak khin fak. Thei chim duhmi cu nature timi tabawa pumpak anmah pinku visa kha ka soi bak hna lo. Sinain an theih khawh lomi cungah cun vei ah tlawmpal cu ka lung a fak ve. a chimtu maw kan daithlang a tuahtu maw kan daithlang ti kha zaangfak ngai khin si. Cucaah na bia pathumnak ah ka palh lo si zeidah bawmh herh timi ah khan atu ah hin meithal le thil dang kong cu hnu kan chim te la bawmh cun har ko sinain ka hin a vei zong kha sa cio van chimmi zong kha thil tampi an herhmi lakah CDF kan nau le vialte nih an herh tiah keimah pumpak nih ka ruahmi cu ka palh khawh men mu keimah lei hmuhnak lawng si aw phundang in a ngaimi vialte hna nih rammi vialte hna nih khan phundang ruat hlah kei cu pastor ka si ral zong ka do bal lo sinain keimah ka hmuh ning ka chimmi ahcun kan khuaruah ning le kan lungput kha a palh tinak cha cha in a tlaih dingmi thil a tlaih lomi tampi a um te internet va si seh law tlaih awk tlak a simi wifi tai loin khi sake a vei ah khin spam pawl tampi a tlaihmi a um te cu cu ka chim duhmi cu CDF hi meithal ṭha ṭha nei hna seh law ralkap an tei ko lai tiah mipi nih kan ruahmi hi theory cun a hmaan nain meithal nakin lungput le khuaruah ning a biapi deuh ti kha CDF kan nau nih an fian awk a si. Cucu zei ruang dah an fian lo ramdang mi nih hin kan hrawh pah hna tiah ka ruah. Kha ca khan meithal ṭha kha a herh lo tinak si lo. Meithal ṭha a herh ko nain cu meithal nih ahodah ka a timh? CDF kan minung hna pahra leng an thi cang. A thattu ralkap kha uico bantukin teng lengmang va kah kha kan rian a si lo. Khanakin kan zapi tein kan tlang ning pin dinfelnak kan ngahnak ding caah meithal kan i tlaih timi kha kan lungput a umnak ding caah khan a hau. Khakha CDF kan nau le upa deuh cheukhat lungput a um nain zapi zara um kho lo. Cucaah ka zaang an fak ka timi hi zeidang a si lo. CDF hi soisel khawh a si ko, a thangchiat khawh a si ko, pali nga cun fel ve bak lo. Sinain a tlangpi in ṭhancho kan duh si ahcun meithal ṭha ṭha peknak nakin kha cu pek ṭhiam ding. Kha pek hlan ah a biapi tiah ka ruahmi bawmh an herhmi cu lungput, khuaruah ning, zei ruang ah dah ral kan doh, zeidah kan doh, zei zawn ah dah thil kan tuah herh timi lungput te kha kan neih hmasa i cu lungput te cu kan kan saza ceu zong a um. Thantlang commander zong nih, Thantlang CDF zong nih cu lungput cu zeidah kan herh hmasa la timi te kha ruat kho si la ṭha hnga ti kha ka van chim duhmi si le a ceu ka chimmi kha ka tlin dek maw kha te kha ka van chim duhmi si hnu ah ka van chim than ti tampi kai lawm. Sike kan i lawm tuk. Cuti si ahcun tunai kha khua zeizah hrawng dah na va pel khawh timi te kha rak kan chim chih te law. Khua na va pelnak pawl ah te kan fale tete sianginn atu nai ah ka hin education department lei zong sia Jojo zong nih a van kan chimh le siang nan va on mi tete na va hmuh mi hna ah teh zeitin sia siama te cachim pawl zong siseh cun zeitluk in dah hika lei hin olnak cun te kan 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 lak a herh rih ko timi pawl tete le na va hmuh dan tete le cun kan nu le kan pa hlei in atu ah kum khat ralzam kan sinak in kum khat si cang va si a si ti va si ko thawng kan theih lengmang mi cu kan nu le kan pa he an moral do ngai cang ti kha kan theih theo le a tam deuh hi lunglen lei in an la le an nunnak zong hi herh huaha loin zei kan ti la psycho in nunnak liam mi tete zong hi an um len cang ti kan theih le moral support an herh ngai ti zong kha kan theih le kha bantuk tete kan nu le kan pa tornu torpa tiang in khan na va hmuh mi hna kha zei kan ti la nangmah na hmuh ning te fiang deuh na van kan chim kho lo kan duh ko. Eh, kai lawm. A pakhat nak bik ah kei he bia ka chim tikah hin keimah le hoih ning ding ka chim dawh tawn le ka bia he a fah deuh sual zongah online nih a ngaimi Laitlang le ngaimi nih khan phundang tung ka ruat thlau la te ti kha van chim ka duhmi si cun kan chimmi bia fak um si le pumpak kan caan ka kuat si le lunglawm te kan i chawn ko la khi kei hi parcel in ka kal lo khi a tlangpi ka kal timi te pakhat nak van chim ka duh cun tarnu tarpa cu zaangfak an sa ko sai khua vialte ka palmi hi ni 30 ka um le khua 20 le khua kan pal le ka pal tikah han keimah lawng ka kal lo vaya long Mizoram chung ka kal ah hin pastor pali nga nan ka zulh peng khi vaya thil sining ka thei lo cha khan an kan zul kan kal khi ni otlang Sangau Saiha Lunglei Thaizawl Thingsai cun khuahri vialte zong ka va kal ko kha vialte a zapi te van phone ah hin khua 20 le khua khuariat ka kal Vailamtlang Bualpeng he a cheu lawng Vailamtlang he a cheu Zanak tlang he a dih nga cha Vanzang tlang a dih nga cha kan kal kho Khuaring tlang kal kan i tim ah tlangzar nih kah si caah khan kan upa te nih kal duh hlah un ti caah kan let ta ka si le cu vial khua cu ka va kal kho ka va kal tikah hin kan chim chan kei hi zan ka riak lo a ruang cu center pakhat ah ka la cu center ah kan it le zinglei pali in kan i thawh kan kal le khua pakhat ah chuncaw kan ei Cun zanriah kan ei le zan pahra hrawng ah hin khua kan phan tawn. Thawa Central kan lak chel, Bungkhua Central kan lak chel, Tlangpi Central kan lak chel ti khan a um. Lakha caah khan ka va kal tikah hin khuakhat ah hin nazi pakhat lawng hna kan va um tikah hin ka theihmi ka hngalhmi hi zei kan ti an kan chimmi hi a ka lengmi hna le ka theihmi hna an ka chimmi lawng si khawh a fawi te. Cucaah cun kei chim duhmi cu kan theih kan hngalhmi kan chim tikah hin kap hnih a si lo kap khat lei zong si a fawi te ti kha a hmaisa ah a ngaitu caah khan chim ka van duhmi a si. Le khi ka bia hi a fak deuh hnga dak ma phun dang ruah cun kan tarnu kan tarpa hi an lung a dong an lung a dong bak ko le Thantlang kan kir khawh ti lai lo ti kan phang an ti le lungthiang te ka ti ko hna keimah ka chung la zong an um khoika nan thi zong ah poi lo zumtu kan si thi ko u nan nih nih zeihmanh ruahchannak nei hlah u nan ni ruahchan mi hi a phak lo ahcun nan lung a fak tuk la nan tu nan fale lung fak tuk la le Sangau zong ah thi u Saiha zong ah thi u Lawngtlai zong ah thi ko u kan caan fam lo cu te ka pi ka pu ka ti hna maw lungthiak tein ke vei ah pastor zong grel lo kho men ti nu mi cu tarnu tarpa ca ruahchannak pek ding kan nei lo cu kum thum rau kho cu kan kan doh mi hi la khi biadawh chim ka thiam ve lo le nan thi le nan thi ko la zoom tu kan si cu van ram ah kan i tong te ko la kai ti hna kha cu tarnu tarpa kong a si le an lung a fak bak tarnu tarpa an ngai bak sinain vawlei cung pumpi Laimi zong tang u si law a ngah rihmi thil khi si lo. Khakha reality ṭake a phit hmaan a si le kan tarnu kan tarpa kha dehnak phung an si lo. Le kei cu khati te kan ṭha tein ka chimh ko hna. Nan kir khawh lo le thi ko u ka hin a poi mim lo ka ti hna pakhatnak. A biapi bik mi cu kan mino hna. Tumin Aung Hlaing idea pakhat he Thantlang peng he Liberator area luatmio data kan si nain an idea pakhat an chim lomi keimah nih ka ruahmi cu hitin kum li kal usih law Thantlang kum 16 kum 13 hrawng ngakchia kum li chung ca an cawn lo ahcun aw ralkap nih khin vei a ti an fawi tuk cu. Atu hi koi cio te pawl zong ca an cawng le si cu ca cawn lo ahcun a ti an fawi tuk cu. Kha ca kan ping ji hi a chiat khawh bing in chiat cian ma ji a chiat khawh bing in chiat kha kha tu a kan duhmi si ca hi lio caan ah ping ji hi a biapi tukmi a si. Le tu a Thantlang peng a CDF nih council an dirh le council i ping ji he ti thazaang kan pek an ti. A ṭha tuk policy ah le lungput cun a hmaan viar. Asina balte pakhat te kan sia cho cho dong ko le Thantlang peng ping zi vialte le CDF council nih thil kan tuah tikah kan duhmi thil nak nak in atu lio i a herhmi ocho yi sanhit atu lio i kal a herhmi systematic kha a herh mi kha ruah khawh deuh a hau. Atu zong ka ka palh hnga tak maw sia cho zong ko le Bungkhua zong ah thatla ping zi vialte an hong ka riak le kan atu a sa cho van chimmi si cabia kan ruah hna. Khuate cio nih an khua chung i sasa ma te khala kha an pek hna tingkhat tingkhat le 50 ti bantuk an ti khawh tawk vial kha kha ṭha tuk kha vialte kha cazin te lak i pingiazi kha ca chimh i atu pingiazi zungtu nih hin curriculum te hna suai piak cun ramdang ah atu ah USA hmanh ah Thantlang peng university la ding hmanh tu kum ah atu meithla ka tlun hnu ah hmanthlak ai tarmi ka rel hna le 45 an si cu Thantlang peng aw hi pawl le khoika dah um timi kha GTR zong nan thinhang hlah u COP le Olivia nu kha hi pawl le approach tuah kan hau hna cu hi tluk in USA ah boy la ti a hmanthlak a tarmi 50 pawl le khoika dah an um zeiruang dah Thantlang peng rian an tuan duh lo kanmah santlaih zong si kho tuan ding tampi kan nei kha cha khan Pingiazi ah hin atu lio caan ah Thantlang peng ah tangka le cunglei ochozi in rian ai tuan kho lo. Kha cha khan local tu kha an tuanmi cungah thazaang pek i Lungler nih sama panga an neihmi kha anmah ten lakha ai pek ko hna sehlaw pingiazi zungtu nih curriculum hei ti bantuk, cauk hei ti bantuk, exam hei ti bantuk, cawn ding hei ti bantuk ah va bawm hna seh a ṭha bik tiah ka ruah. Atu cu ka va tlun ah kan si a cawn na van theih ko la kha ting thong hlei sarih budget kan suai in ti la hei cu ka kawl ko bak la hei cu a tam tuk ting thong hlei sarih ka ti. Sanain atu ah khuate kip nih an siam ah ti le sa ti la kha pek mi phot u law ting thong riat hrawng ding a si. Sa caw zong na van ngeih la le na theih ko la. Kha cha khan pingiazi hi a herh bik pingiazi le ciamazi a herh bik a har maw a har nain local chat kan local Khrihfa local khua kan rin hna si ahcun a ol te kha kha cohlan khawh viar a hau. Kha cha khan GTRO nih nan timh si ahcun Khrihfabu pali nga ca kan kua u. Pingezi zung a ṭuanmi minung hlei nga he kan cawm hna lai. Ṭha tein kan zohkhenh hna lai. Fund kan kawl piak hna lai. khuate cio kha anmah tein an khua cio lahkhah an i pek lai i cawn dingmi le cawn ning cang le domestic violence te hna ngakchia thleidannak te hna cun i uknak te hna um lonak ding tu kha pingiazi zung nih ṭuanvo la ve hna seh. Kha ca khan pingiazi hi cu khi Thantlang peng council timi nih ṭuanvo an la kho lai ti ka zum lo. A ruang cu Auchozi building kala caan sa bak lo tu lio cu revolution ṭawhlan zi kala caan si ti kha van chim ka duhmi si le ka chim duhmi tam tuk le ka fiang tuk ve rua lo le kha vial kha si si le kai lawm. Second lawm fiang ngai na van kan chim ko le a hmaan mi si ve nangmah na hmuh mi te kha ruahnak na van kan pek zong si le kan i lawm. Caka hin ram chung lei zong ruahnak tete kan kan pek hna. Kan hmuh mi kan van chim ni ka si le a hlei in nan nan nih cu naite a tlungmi nan si le mit hmuh kut tong bak in nan va hmuh hna nan tonmi hna si tikah hlei in kha bantuk tete hika lei ah zeitindah kan bawmh khawh hna la timi zong tampi nan hmuh chih caah khan na van chimmi kha a ṭha tuk ko kan i lawm. Si ahcun atu cu ka hin Abipa Sangbawi nangmah sinah caan ka van in pek lai i Abipa nangmah nih a herh na ti ning in caan van la ta ve law cun update lei zong siseh cun biahal tete na duhmi um sungah nangmah sinah caan ka van in pek Abipa sinah caan ka van pek kai lawm. Siseh, Uceupi caan na van ka pek ve kai lawm. Kei he zeidang hlan ah New Zealand lei nih cazin a kan kuatmi kha tlawmpal te ka van ka van chim hmasa lai i mah kha update te ka van tuah ta la. New Zealand lei nih khan CDF Thantlang caah kan kan a luan ciami zarh chungah New Zealand Nelson khua in a van pemi an um chungkhar pathum an si. Pu Van Hleih Thang family nih dollar 500, Pu Bawi Thawng Rual Cinzah family nih 500, Pu Ram Kulh Thang family nih 500 mah kha kan pekmi tlamtling tein New Zealand GTRO ṭuanvo ngeitu nih an rak hmuh ko timi te kha zapi theih in mah kha cazin te kha van update ta ka duh. Le hika hin pakhat te tu velo biahalnak ah um, ka hika hin naitan a tlungmi Charlie ka van hal ko la la mu kan ka van hal lai. Cucu dah kan hal duh ti ahcun atu hrawnghrang ah kan buai ngaimi buai awk zong a tlakmi simi ziah CNF CNA tangah CDF hi an luh dih ko lo. A bik in Thantlang peng le bang cu ziah CNA headquarter umnak he kan si cu ziah an luh duh ko lo timi hi zeitindah a hmun nan va kal tak ah nan hmuh ning si cun ramleng zong nih hin kan va hriamnam tlaih in nunnak thap in ral a do cio cio mi lakah ziah CDF CDF kong kan chim paoh ah khin fawinak chim ahcun an chung i luh cio ding phun kan chim ṭung i fawinak chim ahcun khin rak vai control cio vai ti ding cio phun kan chim ṭung i zi anmah khi autonomy kan pek pah ko hna lo ti bantuk khi kei ka hmuh dan si khi zeitin khin dah khi pawl na hmuh tik hna ah ramleng hi nih mok kan hrawh ko hna ti cun nan ruah ko tahchunhnak ah GTRO hi CDF Thantlang operation ah kan i thlak lo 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 khi si kan nih kan tuahmi cu fan kawl lawng bak kha si kha bantuk si tikah khan zeiti khin thlah nan va hmuh ning hna si ko kha bantuk kha a ṭha la ti ma nan ruah ko a si khawh lo nak le si khawh nang nan a tlawng mi dirhmun nan hmuh ning kha fiang deuh vak tein vang kan chim kho law timi te ko in hal duh. Eh kai lawm pa biak a ka chim lengmang ko kai cu bia he ṭha te kai denh ko cun ka chim cakmi cungah hin ṭuanvo lak zong ka ngam ko le CDF Thantlang dong cu ai thok ka khan nangmah he keimah he kan i tel ko kho le kha lio zong ah kan chim ko CDF comment tang te um ding ti kha kan ti lengmang eh CNF comment tang um ding ti kha cu kan thok ka ning i lungput a si ko tiah ka ruah le atu CDF kan nau le hi ka chim cha cun lungthiang te ti ahcun khi military strategy le power abuse kong vum bi ka zaang an fak bak keimah rual a simi keimah bantukin a simi cio cio lahkhah ei lo in va to i an kan zoh i khi vei ah zaangfak an hei sining ka cu minung sinak in i tuak ahcun kei cu nai ka tlun ah fiang tein ka chim Pathian hmang ka question cu zeirung ah dah keimah hi US tlung ka si anmah hi ka an um timi ka question ka tuah cu cucu ka crisis tampi ka bia kai hal ka tu cu um rih ko seh le kha ca khan kai chim cu kha thil tampi si le personal le an sinak cu kan zaang a fak bak hna sanan atu hi Min Aung Hlaing na dohmi khi zapi ram huap in kan ṭuanmi a si tikah hin thil tampi cu rem a haumi a um le tahchunhnak ah atu zong sa cio zong um ko le phun dong zong ka ruah kho me rofiang song khem zong ka kal ko ka pian lomi pakhat ka pian lo ka ti tikah an ka chim lo ah salo an ka chim ko bu ka pian lomi pakhat cu zei ruangah dah Thantlang peng hi CNF a um ko mi ah CNF camp chungah Thantlang CDF nih inn panga ruk sa loin rafiang camp ah inn an sak timi ka piang kho bak lo. Ka kal ko, ka um nain uh, zan lian zong ka sawm ve le ka leng lo, ka len duh lo si lo rian dang ka nei. Sinain military ah CG ah cun khansit ah khi i defend nak ding caah Rufiang camp a herh an ti ahcun ka cohlan khawh cu. Asinain nihin ni ah Rufiang ah CDF Thantlang nih camp an sakmi khi zei ruang ah dah an sak ti ka fiang kho lo. Cucu kei chim duhmi ziah CDF camp an sak khawh ko lo ti khi keimah ka ruah ning aw ka palh khawh men le tampi thil a um kho men. Zeiruang dah cu bia ka chim ti si ahcun atu ka chim thengmi GTRO nih fund nan kawl le nan i thlak bak lo ti cu ka fiang a tangah ka va kal le anmah zong kha anmah duh ding an kal ti si lo an fim khawh tawk le CDF Thantlang kan upa le hruaitu hna nih an hngalh tawk in khuan khan ve ko an hngalh lomi cu khan awk ṭha lo cu khakha ramdang mi zong theipiak hna u CDF nih ti nan khang lo e nan tua lo e meithal nan pua lo e an thei lo mi cu zeitin nan khan la theih lomi khan phung minung ruahnak um bal lo khatu ko cu theih hngalnak a tam nak ding ah i chim phung a si na kei chim duhmi cu zeidah si ti si ahcun khi CDF nih Rafiang ah Thantlang ah camp an sakmi khi simple yuyu tata a lo nain zeidah a chuak ti si ahcun Thantlang peng ah CNF camp a um le CNF camp khi unconsciously in mati mata in CNF khi khompi a tuahmi a lo a tuah ka ta lo mu a tuahmi a lo cucu keimah pumpak ka hmuh ning ah ka siaram lomi si sinain CNF kan pale nih a ṭha ko hei te ko u an ti ah khan a poi mim lo sinain kan lungput kan khuaruah ning zawn ah khan zei hi dah a biapi ti kha ruah a biapi lakha khan atu ah ka ti kei nih ka ruah ning ahcun hi tluk in GTR nih fund an kawl khuakip nih fund an kawl lio caan ah hin camp le inn le riahnak ca maw tangka hi dih deuh kan hau meithal le zei dah dih deuh kan hau so tu ko cio chim mi ka si cu zin le meithal nei lo hnu ah kan kal ti lo cu inn le lo cu 40 va sa man usi law ralkap an lui meithal kan nei kan khang viar ko la cu kha ca kan Thantlang CDF zong nih kan hngalh dingmi cu zei zawn ah dah tangka tampi kan dih la ti kha fian a hau camp kan nei lo ruang ah poimi um lo thawa hriangkhan ah thangzang ah lungler ah farawn ah siangnak kan um kho ko kha tangka a dihmi vialte kha zei ruang ah dah meithal le defense khan sit a herhnak ah chim duhmi cu kei cu phundang nan ruang ha vampang pe hra khonnak ding in lava le thlanglei sang i thase tuntun zakhat khon ka duh deuh cu ral kan tuk si ahcun mu kha ca kan kei chim duhmi cu khi CDF kan nau le an pal bak lo an sual bak lo an ral a tha bak an ti bak sihmanhsehlaw CDF kan nau le nih khuan khan tikah hin zei zawn dah a biapi timi te hi cu chim deuh hngalhter deuh le ruah deuh ca tha tiah ka ruahmi si Rufiang kha man sakmi kha an palh ka ti lo sinain rufiang nakin tlang lo zilpi cinel ah khemsa hna selaw zeidah a poi a tlawmmi dih deuh lai tangka a hleimi ah thil ṭha tam deuh kan ṭuan lai ti kha van chim ka duhmi a si. Cun pathumnak ah CDF hi a hrokhrawlmi tampi an um ve. Kawi cio thei ko la ka tun lio zong ah zuri ai vuami an um ko. Cun a lungmi an um ko. Ka chim lengmang bang nga takawng lung po nga takawng po takan lung nan sinain nga pakhat a thi le zikan kha nam viar nain nga vialte khan thu lo cu hei hlawtnak khan a dih ko. CDF zong ah a fel lomi tampi an um, a felmi tampi an um ko. A felmi hna nunnak hi a herh lo ah a dih dingmi hi ramdang mi nih kan ruah awk a si lo. Cucaah an nunnak a him biknak, an nunnak ai nuamh bik hna ca khua kan khan a hau i cu khuakhannak ah cun CDF kan nalo zong nih an zulh hau tiah ka ruah. Cucaah tura kan dohmi hi nangmah kawi biak le vei ah ceupi nan theih la ne-ya-yu doh a si lo hi aw buksak a si lo hi sakhan neih a si lo hi kan dohmi cu min awng hlai bak a si hi kha zawn te kha a ruah zi thiam hau cun tu na van chimmi khi kan nau le vialte hna hi CDF kan nau le vialte hna zongah tangka bawmh kong zongah hin ka chim lengmang bantukin tangka tu hi cu ral dohnak le meithal kong ah hin cun CNF te sin in kal viar ko seh ṭha bik tiah ka ruah. Sinain kan nau le rawl ei awk atu CDF pawl sa hna thlan hi kan ei ti lo ti cu aw nan nih kan nih sa kan hlon lio aw za hang don fa tuk cu ni khat zong cu zia rawl nan ei lo ka ti hna le dok aw siapa ve kan huam lo ti le zia ka ti hna le me kan nei lo ti cu aw kei ka lawi le arsan ka pek cu khuami nih a celh bak hi ka celh lo cu phun nak an thei lem hna lo cunan kha kha kei chim duhmi cu an rawl ei awk an khuasak nak ding ca tha tein khua ruah piak hna usih sinain meithal kong ral doh kong ah cun CNF tangah an um si cun ka chim cha cun GTRO nih fund tampi nan kawl an i lawm tuk mipi zong nih nan bochan tuk hna. Sinain zei zawn ah dah tam deuh kan hman la le zei zawn ah dah hman lo a herh ti kha Thantlang Council, Thantlang CDF nih an tuaktan khawh lo si ahcun caan sau hi kan ngu bak la lo. Lungthiang te cu kha keimah pumpak ruah ning si le ka hmuhmi khua le ka hmuhmi CDF le ka ruahmi hna ralkap nih an lungfah par an ka chimmi si kho men. Tu sa ceu te zong an i tong lo, cu dang dang zong an i tong lo le anmah ruah ding zong si kho men. Kha zawn ah khan van chim ka duhmi si ti te kha van chim ka duh le na bialehnak pakhat ka philh le ka van in let kho ti lo. Siseh, kai lawm tuk ko. Tampi na van ka leh i cuti si ahcun hika hin kan ralkap hawi ceu kha ka khat hnih te ka van hal ve lai i hiti ti atu bantuk ramleng i hiti ti ramchung ramleng nih kan sining nan rianṭuannak nan umti ning atu dohthlennak sining kha kan theih hi biapi tuk ti ruah caah hi bantuk i kan tuahmi si. Hi lakah hi bantuk kan tuahmi nih khin nan tha nan caah thathawhnak a chuahtermi zong um lai bantuk ca bantukin thachiatnak zong tampi umter men lai. Khi bantuk phun nanmah chung i pakhat khat zei kan ti la a lenglei hi bantuk thil pawl ruangah nan ton ah khin nanmah ralkap a hruaitu lei deuh dirhmun in zeitik hin dah thazaang nan lak tawn i nan nau le kha nan kilven khi nan zohkhenh tawn hna timi te kha chim awk ṭha mi hnga maw? Si ka lawm tuk. Kha bantuk cu a phuaisi pakhat umnak cu um peng dih ko le kan nau le kan ti tawn hna cu ka kan sin um lomi nih cun kan sining an thei lo kan ti hna. Kanmah le kanmah hmun khat ah um timi cu kan sining ai thei cemmi kan si caah khualei in siseh khuadang hmun dang ka dang cio siseh a kan ceih kan phai ko lai. Sinain cun lungdongh lo ding. Zeiruang ti si ahcun kan sining cu kanmah nih kan fian tik. Ho cu paoh nih minung cu tlamtlin lonak a khatmi kan si caah kan tlamtlin lonak cu an va chim cio ko lai i a hmaan ko. Sinatein hohmanh thichiat lo le lungdong loin kan dohmi kan ral cu kan tei hrimhrim a hau ti lungput ngei si law hi khualei nih hmun dang ka dang cun thangchiat hi si bia kan nau le atu ton do ah pastor pa zong nih chim cang bantuk khan a fal mi zong cu kan um i a fal lo mi zong cu kan um. Cu chungah a fal lomi tete nih hmun khat ah khat ah thil tuah sual tikah an tuah sual tikah a CDF nih cun cucun an tuah cucun an tuah tiin thangchiatnak cu a phunphun man tung ko. Sinain amah pakhat atu ah CDF van lutmi zong ah hin mi atu ka van chim cang bantuk khan mi ṭha zong cu tampi um, mi ṭhalo zong cu tampi, kan nau le chim har zong cu tampi um. Zeruang lah Police an duh ko si ahcun chim ngai hna seh, fal hna seh ti kan duh ko si cun kan hmun te zong um rat in cawnpiaknak ngai hna seh. Kan nau le falmi chung zong ah rat a duhmi tampi um ko. Nu le pa nih an thlauh hna caah a ra kho lomi tampi um. Kan CDF chungah a falmi kan nau le a falmi a fimmi chim ngaimi cu van thla hna selaw CDF cu kan fal lai le chim kan ngai lai i kan ṭhawng ko hnga lo maw ti ruahnak ka ngei. I a chimmi cu cu minung tampi cu an va si lai lo i kha chimmi ka kai ti tawn cu theih le hngal nan duh si cun kan sin ah van ra u, kan pu dir kan sa u. Atu cu pakhat zu rit ruangah khuasung hna zu ri le sikan nan nei lo maw, sikan nan suai lo maw an ti. Inn hmanh ah chim ngai lo mi zu ding cangmi chim khawh ti lo, nu le pa nih chim khawh lomi cu kannih nih a drama in ka ti la cu nawlngeihnak ti ka ti awk ṭha lo. Hi khi cu um phung si ko an chimmi an chim phung si ko i kan tangmi tu cu lungdong Ko ceu na lan ka na lan a van tik tuk le ka van na ka van ka van in check la mu. Ka caan nam tuk ah kan van peh than te la na bia kan thei kho ti lo. Kan teinak ding le kan ram damnak ding le kan miphun damnak ding caah hin kan ko hna usih. Ummi te nih lungtho ti si tampi kai lawm. Eh, siseh, na van peh chung mo le. Kan van kan ko ko. Kan lawm tuk mu, na van kan leh mi tha tuk. Sia cun sia cho cho kha ka khat hnih te van hal awk na tha maw? Na lam van tha maw? Kan van hmu kho lo Oh, i. ka tha ko, ka tha ko. Oh. Eh, siseh, cuti si ahcun atu education department nih nan rak hruai hlan ah khan tlang zeimawzat le khua zeimawzat ah public council timi um hlan ah khan Thantlang peng public administration um hlan ah khan khua zeimawzat le tlang le zeimawzat ah khan mah tin siang kha rak on si cang. Le mah kha bantuk sianginn a rak ontu ah khan a bu tete an rak um cio. Tahchunhnak ah Vanzang tlang kan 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 chim ahcun a rak ongtu kha VSC an ti i Vanzang tlang siangngakchia chungkhar ti bantuk khan kha bantuk kha khua cio le tlang cio an rak um. Kha bantuk pawl kha Thantlang peng Public Administration tangah Education Department nan van kalpi tikah zeitindah kha pawl kha nan van hlawm hna ning si, zeitindah integrate nan tuah hna i nan van hlawm hna hnu ah zeidah a ṭha deuh i zeitik khin dah a ṭhatnak le a ṭhat lonak ti bantuk nan hmuh dan khi van chim awk ṭha hnga maw? Oh, si si si. Kai lawm ngai na van ka halmi cungah hin e Khantlang Public Administration timi a dir hlan ah hin mah khua le pengtlang cio in a rak kalmi he a tam u cu Vanzang tlang an si. Cun Khuahring tlang kha tlawmpal an kal ve, Zahnak tlang tlawmpal an kal ti khan si. I kanmah kan van dir tikah khan tlang kip cio hruaitu kha van i auh si i anmah zong nih an timi cu mah te lawng kal cu local tuk i kal hi cu a phung si lo atu cu kan zapi tein kan ṭuanṭi caan kan kalṭi caan si an ti caah khan kha bantuk thinlung kha kan neih cio tikah khan aho paoh nih khan lungrual tein kan sinah khan an i fon i ti khan rian kan ṭuanṭi kho hna. Cun a bik in Vanzang tlang kha annih kha ṭha te i a rak kal ciami an si tikah khan kanmah he kan van fonh hnu zongah kanmah nih kan neihmi cu zeidah si kan ti ahcun education department si caah zeiti si hmanh ah hruaitu luban hi cu professional line bak in kal seh amah le a thia cuan cin ya lan cong kal seh ti kha si hruaitu zongah khan director zongah khan CDM a tuahmi siasiamah chung siseh ti kha bylaw kan neihmi um na kha zong kha zahnak tlang vanzang tlang khan ṭha tein an kan cohlan i anmah tlang director zongah khan CDM a tuahmi saya Tawk Hnin Thu kha director an thimmi khan hmunkhat te ah kan kalṭi ko hna i zei ruangah dah hmunkhat te ah kalṭi a herh kan ti ahcun kan ram dothlennak hi nikhat khat cu kan tei te la kan tei te tikah atu ca kan cawnmi he alak a si lonak kha a biapi tuk kan chim kan chim i ca ca kan cawnter hna i catang kan kaiter hna i ram a ṭhat tik i kan cohlan lo ding kha a si kho lo. Cucaah peng pakhat tlang pakhat kan i fon i thil kan tuahmi kha cu zei bantuk cozah a kai tik zong ah mah kha an kan cohlan khawhnak ding le an kan hnatlakpi khawhnak ding hnga khan kan i lungrual kha herh ti kha kan duhmi si. Cu pin lo ah Thantlang peng cu tlang khat kan si caah uchuak ṭi unau kan si caah atu bantuk ah hin oidangnak cuhlan bantuk nak hmanh in atu bantuk caan lio hin lungrual tein kal kan herh timi hi kanmah nih kan chim hlan hmanh ah khan anmah cio nih an rak i kenmi thinlung put kha si. Cucaah khan ol tein kan i fonh khawhnak si. Mah hi kan i fonh mi ruangah hin a ra lai ding caan zongah tampi cozah thar kai tik zongah kar kan hlang ṭi ko hna la tampi lungrualnak an kan pek ting kha van chim ka duh mi si. Tampi kai lawm. Siseh, nan van bil nan ka bia bia nan van kan leh mi tha tuk kan lawm tuk hringhran si cun atu cu kan cat tlai tu sin than ka van ap than ko la ka lawm. Kan lawm tuk abi pa. Se biahalnak ṭha ṭha le bianak ṭha ṭha nan van tuah i kan lawm. A pakhat te ka hin Asia ṭha ṭha nih a van halmi te kha Rufiang camp kong he pehtlai in khan kan ralkap le nih zei ruangah dah Rufiang ah camp an sak timi khi sullam tampi neih ruangah an sak ve mi si le keimah tu nih cun ka chim la lo a herh si ahcun kan ralbawi le nih herh ning in an chim te lai timi te kha maw a tawinak tein van chim ta ka duh i an sakmi a ruang kha upa cu a kan chimh ko cun khi an sakmi khi CNF CNA kan pa le nih tha tein khunphiu chet um bu tein an saktermi hna si timi te zong kha mu anmah duh paoh in an sakmi si lo le zei a phunphun a ruang ruang ruangah an zoh le zeizong vialte an tuak an tuak dih hnuah hihi a ṭha an ti ruang khan an rak sakmi si timi te kha a tawinak tein van chim ta ka duh. Cun le nihin ni tiangah atu ka hin kan ralkap ceuceu zong nih van chim i CDF Thantlang ral kan tuknak ah hin nihin ni tiangah CNA kan pa le comment tang tein kalmi kan si CDF Thantlang he kan mah tein ral a tumi le a kalmi kan si lo i zei kan ti la CNF kan pa le hruainak tang tein nihin ni tiangah a kalmi kan si ko timi te zong kha CDF Thantlang kan dirhmun van langhter chih ka duh. Le minung tampi nih zeiruangah dah CDF vialte CNA an luh dih ko lo timi hi biahalnak um ṭheo. Le kan keimah zong ka ti tawnmi hna cu luh dih khawh cun a ṭha tuk. Sinatin atu lio kan dirhmun ah CNA a lut dih usih law CNA kan pale nih te CDF vialte ralkap he a zoh dih kho hna lai maw? Rawl a kan cawm kho dih lai maw? Meithal a kan pe kho dih lai maw? Titi zong kha ruah ding tampi um rih. Atu lio ah hin lawlaw se ah luh dih awk voikhat luh ah luh dih awk kan ṭha rua lo tiah ka ruah ṭheo. Le a herh si ahcun caan nih a kalpi te lai i kan pa le hruainak a herh ning in kan kal te ko lai timi zong kha ruahnak ka nei. Le atu lawlaw se cu thil a si kho tuk ding in keimah zong nih ka hmu lo keimah pumpak hrim nih a ruang cu kan dirhmun le kan sining le nih a pe deuh rih rua lo tiah ka ruah. Cun CDF nih Laitlang chung CDF a um ruangah hin kan ram chung hi tam tuk a him timi kha cu mipi nih nan hmuh nan theih cio mi si ko i khati ka ti tikah CDF thawng in a si ti kha si thlu lo CNA kan pal hruainak tangah a kalmi an si caah CDF le CNF zong hi kan ṭhen tuk hna lo a ṭha rua tiah ka ruah. An i khat ko kan ralkap kan ram le kan miphun humhimnak ding caah rianṭuan veve mi nunnak pek in rian a ṭuan veve mi an si timi te kha hika hmun in hmuhthiam a herh ngai rua ti kha van chim van chim ta ka duh ve keimah zong. Le atu cu ka hin hla lei kan van lut ṭhan hna lai i kan farnu Susui hlasa dingin kan van in sawm ṭhan kan ruah van sau pah i kan a ba zong kan va ba sual lai i atu cu hla lei in a kan lungthin kan van i damh ṭhan hna lai. Susui hlasa dingin upatnak he ka van in sawm. Ah, lunglawmhnak tampi ka ngei. E, atu ka vun sak dingmi hi ramdam kan duh tuk cang timi hla si lai. Kan zapi thazaang la ṭi ding kan sawm hna. Chun nitlak le zan khuadei in kan mitthli kha cer ti put bang kan miphun ca kan ṭah nak aw hi kan let cang ko maw Bawi Jesuh. Kan ram dam an duh tuk ruangah ti le rawl duh lo bang na sin ah nunnak petu zong an tam cang. Mata in biakṭheng ah an pek cang ṭung. Zeizat hen a herh rih Bawipa. Na kan zoh sawh ko rih lai maw? Na kan zaangfah kho cang lai lo maw? Kan ramdam kan tutuk cang ee. Thalazang nih tlin lo bu le kum le khua nih tlin lo bu in nutar patar ngakchuan semmong hna rawlṭam tuar in na sin an ṭap. Ramdamnak ca nun petu hna an nupi le fa dawt cheukhat cu chiar arfa bang an rotak hna. Martar in biakṭheng ah. zaangfah kho cang lai lo maw? Kan ramdam kan duh cang ee. Laisa thlacamnak lettu Elisa aunak zong theitu ai thleng bal lo kan Pathian na si. Hi tluk in kan in auhnak hi Pathian dang biatu na hmai ah mualpho in kan chia hrim hrim hlah mu. Thlarau mei al sulter cang mu. Martar in biakṭheng ah an pek cang ṭung. Rusei san in a heri Bawipa. Na kan zoh ko rih lai maw? Na kan zaangfah kho cang lai lo maw? Kan ramdam kan duh tuk cang ee. Ka mi ka fa hna nih thinlung ṭhum in ka sin thla an cam cun van in ka theih hna lai i an ram ka damter lai na kan ti ṭung. Hi tluk sual ngaihchih in na sin thinlung ṭhum in kan ṭah nak aw hi kan let cang ko ka bawi nun nem martar in biakṭheng ah an pek cang ṭung. Zeizat khan a heri Bawipa. Na kan zoh sawh ko rih lai maw? Na kan zaangfah kho cang lai lo maw? Kan ramdang kan duh tuk cang ee. Martar in biakṭheng ah an pek cang ṭung. Lusei zat hen a heri Bawipa. Na kan zoh sawh ko rih lai maw? Na kan zaangfah kho cang lai lo maw? Kan ramdam kan duh tuk cang ee. Kan ramdam kan duh tuk cang ee. Kho taktak kan i lawm tuk kan i lawm tuk Sui cungah kan i lawm. Hello. Si ve ah atu zan hi kan biaruahnak hi kan mipi hna CNA le CNF le CDF kong ah buainak kan compare mi si lo mu. E CNA cu CNA le CNF cu kanmah CDF i an kan pa le an si, kan mipi kan ralkap an si. E CDF cu an fale bantuk in kan si timi lungput nan nei lai. Pa fa kan si, ram le miphun caah ral doh ṭimi nunnak a pemi kan si, a herh ningin rian a ṭuan ṭimi ai dawmi pa le fa bantuk kan si timi lungput te kha nan rak nei cio lai timi te kha van chim ta ka duh. Comment kha a herh lomi kha ai dawh lomi tete kha cu ho paoh te i sum hna usih law tuchan cu fim chan si comment tete ah khan ai dawh lomi tete cu ṭial hna sawh hna la si timi te zong kha van nawl chih kan duh hna i atu cu ka hen Oli nu sinah caan ka van pek ta lai pipi tin ṭial Australian kan ani hi GTRO kan mun keng si. Amah nih a herh ti ding caan van la ta lai. Tu cu Oli nu nangmah sinah caan ka van in pek. Hello, kai lawm President. Um, online chungin ramkip in a rak kan zohmi mipi nan dihlak cungah kai lawm upatnak kan pek hna ti kha hmasa bik ah chim ka duh cun hika hmun ah Pastor Charles le Ceu Ceu kan ralkap Kuco kan kan saya zong tlamtling te nan kan telpi caah khan lunglawmhnak keimah pumpang tampi ka ngei ti kha chim ka duh cun tunai kha live ka van zoh le comment pawl kha CDF le CNA kong kha mipi kha nan van buai tuk le kan mawh hrimhrim lo teinak hmuh kan duh caah khan si le buai ko hna usih kanmah le kan hmuh ning kha ai dang cio kan pum ai dan bantukin kan ruahnak zong ai dang cio le sinatein kan nau le hi kan pa le CNF tangah an um ko timi te kha mipi nih theih dingah chim ka duh cun kan nau le nih hin CNF kan pa le lonh in rian an ṭuan lo hrimhrim timi kha mipi nih nan theih dingah ka duh. Zei thil an tuah lai paoh ah khem ah an va kal le kan pa le khi an va chimh ta peng hna. La. Mah ca cun mipi nih khan uh, kan ral kan teinak dingah cun atunai Pastor Charlie nih a chimmi kha a dik tukmi cu si CNA ah kan i fonh dih a si ahcun kan thazaang pakhat in a chuak la le a let bak in kan ṭhawng hrimhrim ding khi cu aho paoh nih kan duhmi si natein bu pakhat a dir cangmi kha ol tuk in bu pakhat ah direct in vai fonh timi cu a har tukmi thil a si. Cucaah cun um, zei kan ti la atu ah CDF nih kan pa le nawl lo in thil a tuah ahcun kan nih kei le bang cu CDF ca ka ṭuan la lo. Mah tluk in CNA le CDF ai ṭhen kho lomi bak kan si le mipi kan buai tukmi hi kan mawh hrimhrim lo natein mipi zong hi kan i ralrin bak a hau online chung in ya ti cun kanmah nih an moral hi kan hlawh hna cu comment tuktak le mu kan biachia le tiin hin kan ralkap moral tam tuk hi kan hrawh hna mah ca khan mipi hi kan biapi taktak thazaang kan pek khawh hna lo zongah khan comment te pawl ah CNFA CDF zeirel lonak online in bia va chim te hna zong cun uh, chikkhat te kan va hmuhnak hna nih a zeihmanh kan thei kai khat thlakhat an sinah ni 20 bak ka um CNA camp ah ni ruk ka um le cu ni 15 hrawng kha cu Thantlang CDF sinah hin kai chok peng ken kipa le mah ah ti kan nau le an cawlcanghnak kai ka soinak hna bak um lo ka dawt tuk ruang hna ma si hnga zeidek la mah cun uh, an ca i rian ka tuan ruang zongah a si lo le an tuah dingmi tete khi uh, khi system ṭha tein an kalpi rua ko rua ti khan kei nih cun ka hmuh le uh, hika ah Pastor Charles zong nih na hmuhmi tampi na van kan hrawmh le kan i lawm tuk na chimmi zong an ṭha tuk asinatein mu tlawmpal te negative deuh in na hmuhnak hna pawl kha cu na show deuh hau pastor na si cu aw thla tu na campiak hna hau ma kha le kan i lawm tuk le tlawmpal Australia in zeitluk in dah kan ralkap caah mipi zong nih kan ralkap an in dawt hna le kan ralzam an in dawt hna timi kha tlawmpal te update ka rak tuah lai kan nih cu uh, minung a thomi an tam tuk le a ting leng si tikah khan tampi kha ka update kho la lo le tlawmpal a tho hmasa deuhmi pawl kha ka van update la le minung pahra hrawng kha maka khan uh, mipi thazaang thawhnak ah cun hmaizarh ah ti khan pahra pakul ti khan kan rak update peng cang la kan tangka zazin kan lim deng cang la siseh kai lawm tuk uh, a hmasa bik ah Pu Peng Hmung Lian dollar 2000 mah cun Reverend Ngun Thawng Lian dollar 2000 Pu Sang Ceu Cin dollar 2000 Pu Nun Peng Thang dollar 2000 Pu Tha Lian Thawng dollar 2000 Pastor Za Hlei Ceu dollar 2000 Pu Thla Cung Pu Thla Cung Cen Hrang dollar 2000 Peng Li Pu Peng Lian Ching dollar 2000 Thawng Pu Thawng Tin Ceu dollar 2000 Pu Pu Khua Tlir Thla Ceu dollar 2000 Pu Za Ṭhiao dollar 2000 Tlangval Ngun Chawn Tlangval Ngun Chawn hi Thantlang CDF Siwa nih an a u kha si. Ka hin rianṭuan zongah a fel taktak Cun dollar thawh zong a fel bak. Le atu tan zong hi dollar thong hi a kan bawmh leng ah hin thil dang kha ka hal rih le a kan bawmh rih la le Pu Ngun Chawn cungah kan i lawm tuk nupi ṭha te Bawipa nih pe ko seh ti zong kha chim chih ka van duh. Oh, sorry, sorry, tlangval, tlangval. Tlangval simi pu na van ti le. Oh, pu, aro hlan ah pu sala ti nak ko cu. Oh, pu col seh. Mah cun um, Pu Cung Hu Lian dollar thong hnih, Leng Hniang Ṭhai dollar thong khat, Pu Van Lal Sang dollar thong khat, Leng Ngun Ṭial Iang dollar thong khat. Single pawl hi mu ah thong khat lawng kan kholh hna mah ca thong khat lawng an thawhmi si. Family kha thong hnih kan tu kan ti hna le. Mah cun Pu Cung Hup Lian dollar thong hnih, Pu Lal Cung dollar thong hnih, Pu Van Biak Peng dollar thong hnih, Thluai Chin Lung Um dollar thong khat, Pu Nawl Iap dollar thong hnih. Pu Nawl Iap hi um, ka, kan pa bik a si. CNA ah kum tampi a rak um cangmi si. Chinland Club zong ah a tuak i mah hi rian kan ṭuan ṭi. Chinland Club phaisa kholh zong ah hin ai thawh pengmi si la. CDF Thantlang motorcycle cawknak zong ah dollar thong hnih bak a kan bawm cangmi si le. Tutan zong ah lunglawm ten dollar thong hnih bak a van kan thawh piak le. Ka panawl kan pa bik a simi Bungkhua se Siachal te khua he la. Ka panawl cungah hin a hlei in kai lawm tuk. Ka Facebook zong ka tial te la ka ti. An kumkhua upa cang rian hmanh an tuan kho ti lo na tein miphun ca tiah cun an kutke a rang taktak mah ca khan ka panawl cung hrimhrim ah khan a hlei in Thantlang CDF min GTRO min in kai lawm tuk ti kha chim ka van duh le a tam tuk a tam taktak se an thawhmi a ting leng si tikah khan kha vial kha tu chun cu van update rih ning law hmaizarh lei ah kan rak update ṭhan te la le kan ralkap pawl zong lenglei ah zeiti an in ti hna zongah a phung si ko cu ti phung dawk si cu nan kong ceih nan kong an in ceihmi hna kha kong ceihtu kan rak neih hi kan rak lar tuk tinak kha si le cucaah cun nan tha chia hrimhrim hlah u zeiti an ti hna zongah kan pa le an si zongah kan nu le an si zongah kan nau le mino an si zongah ramdang in zeitluk in dah an in dirpi hna le zeitluk in dah nan ca rian an ṭuan timi kha rak kan philh piak hrimhrim hlah u ti kha ceu ceu chim ka duh le kucaw hika hin nan tha chia hlah u nanmah zong kha kanmah zong nih hi kan rak in zuam piak hna la le GTRO min si lo zong in khan a lenglei tete zong in nan phone bill tete hei ti le nan pocket money kha cu keimah hrimhrim zong nih rianṭuantu aiawh si loin keimah pumpak in zuampiak khawh ka van in zuam hna la mu ka hin hawikom tampi ramdang ah neimi duh nan si viar cu la nan tha chia hrimhrim hlah u tu tan dothlennak kan tei tik bak ah hin cun mak tuk ding khi se nanmah pawl hrimhrim rianṭuantu hrimhrim kha le cun ka hin ka nau Mali zong kan i lawm tuk mi cher te vau ruangah na si khawh tuk tein in na thiamnak in aw le zai in miphun caah na kan ṭhut piak peng. Kan i lawm taktak. Cun ka tlun lio zongah na ka check care tuk na ka lampi mi hrim kai lawm tuk ti ka chim ka duh la. Kan i lawm tuk. Kha cu vial si rih seh kai lawm chairman. Kan i lawm tuk Olin u a hlei in Australia i ummi kan Chin miphun hawi dawt hna miphun le ram ca tiah nan si khawh chungin mah zahzah tangka nan rak thawhmi cungah upatnak kan in pek hna kan i lawm tuk timi te kha van nolh chan kan duh. I atu zan i kan rak aumi hi kan ni kan au tawnmi hi zarkhat cai a lutmi to lawng kha si. Zarkhat cai a lutmi kha si le cun a rak thawh ciami kha cun nan min zong kha kan rak au cia cangmi zong si kho cun kan au rih lomi zong si kho tangka nan rak thawhmi kha tlamtling tein a lut ko timi te kha van chim ta kan duh. GTRO cu ramram hlei khat ummi kan si tikah ramkip i hruaitu upa te nih min list khan rak kan kuat le khan update tete kan tuah tawn. Atu nai ah kahin Oli nu nih van chim bantuk Australia hna cu a ting leng an phak cang tikah a ting leng ca khan update tuah selaw nazi pahnih rau rih hnga mah ding kha si le tu kha vial update van kan tuah piak hmanh kha kan lawm tuk. E nan min list kha um ko kan ca chung um ko a caan zat tikah kan van update ṭhan te lai cun kanmah kan Facebook page zong ah khan min list te he lunglawmhnak he kan rak tar chih te lai timi zong kha van chim ta ka duh. Pakhat te Thantlang peng hi Kawl ralkap hi an rak fim tuk le Kawl ralkap le Kawl Kawl cozah hruaitu an rak fim tuk le Thantlang peng lungthin an rak kan ṭhen dih dan te hi zeitin an rak tuah ti ahcun Thantlang peng ahcun kan theih cio bantukin ṭawngcawn rak kan tuah piak hlan lio ah ṭawngcawn rak kan tuah piak le kan rak i nuam tuk kan ngakchia lio si tikah a rawk kan rak thei lo. Kawl ngian kha kan rak theih lo tikah ṭawngcawn rak kan tuah piak le a pengtlang lawng tein khan bawlung chuihnak rak si tikah pengtlang ṭanhnak kha kan thi kha a rak lut tuk hringhran. A rak lut tuk i Thantlang peng in nihin ni tiang ah ram le miphun ca kan rian ṭuan ṭi caan atu a voi khat te lawng bak si. CDF Council tang ah Thantlang peng vialte atu hi hmun khat te rian kan ṭuan ṭi. Ai dawh taktak hi tuanbia he. Le hi tuanbia hi a tlau ti lo ding zong hi a biapi tuk. Lungrual cu teinak si. Kan Bible ca kan hmuhmi kan rel lengmang mi Salm 133 kha unau rual rualrem tein khuasak ṭi zeitluk in dah a ṭhat in a nuamh timi te kha Aaron a luthlun a khabe a khabe in a hong luangmi olive chiti bantuk a si ti. Mah caah cun tutan i Thantlang peng vialte Thantlang Council tangah hmunkhat te rian kan ṭuan ṭimi hi thazaang la hna usih. Bawipa nih hi kan lungrualnak he teinak a kan hman piak hrimhrim ko lai timi zong kha chim ka duh. Mah caah cun ṭhawng chinchin in kal hna usih. Council tang i ummi vialte, Thantlang battalion vialte, Thantlang peng battalion vialte, nan lung ṭhawng ko, nan lung sau ko. A caan zat tikah teinak kan hmuh ko lai timi te zong ka van nolh chap ka duh. Cun tuzan ah a hlei in ka hin GCRO kan biaruahnak ah caan a kan petu kan far Meli Sui siseh, cun ka hin kan ralkap CDF Thantlang lei in Salai Ceu Za Hmung siseh, cun ka hin kan saya Cho Cho siseh, cun ka hin Reverend Dr. Ronald Charlie Nun Uk siseh, cun ka hin ka ṭuan TV hawi Abi pa siseh, Oli nu siseh, nan zapi te cungah kan i lawm tuk. Damte kan um si ahcun hmaizarh hi ningan ni zan ah ruahnak kan rak nei ṭhan hna lai i mah tik zong ah cun kan mipi zong nih khan rak kan zoh ṭhan te ulaw miphun le ram kong kan siaherhnak tete ceihṭi ding in biaruahnak kan rak nei ṭhan hna lai. Cun tuzan i kan biaruahnak nazi pahnih leng kan kal cang caah tuzan hi mah vial in kan dihter lai i hi bantuk caan ṭha caan sung a kan petu kan Pathian sin zongah lunglawmhnak bia kan chim ṭhan i caan a kan petu kan hawile vialte miphun nan dawt caah a si. Nan hmuh ning vialte nan chimmi zong kha miphun nan dawt tuk caah zeitindah hitihin kan kal a ṭha deuh hnga maw, teinak kan hmu kho deuh hnga maw timi ruahnak he na kan chimmi lawngte ruahnak ṭha ṭha na kan chimmi si caah kan i lawm tuk. Kan miphun nih hi vialte kan ton kan ruahmi vialte tuzan i kan chimmi vialte kan miphun nih teinak kan hmuh nakhnga Bawipa nih kan zapi te caah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Mangṭha chunṭha cio hna u. Kan i lawm tuk.